Segi 75. fund bæjarstjórnar Suðurnesjabæjar settan. Verið velkomin. Mættir eru Jóna Magnúsdóttir, Laufey Erlendsdóttir, Sigursveinn Bjarni Jónsson, Elín Frímannsdóttir, Einar Jón Pálsson, Oddný Ásgeirsdóttir, Magnús Sigfús Magnússon, Anton Kristinn Guðmundsson, Úrsula María Guðjónsdóttir, Magnús Stefánsson bæjarstjóri og Árni Gísli Árnason, ritari fundarins. Við göngum til dagskrár og það eru 5 almenn mál fyrst hér á dagskrá. Og fyrsta málið fjárhagsáætlun 2025 til 2028, síðari umræða fjárhagsáætlunar og ég gef bæjarstjóra orðið, gjör svo Magnús. Já, forseti og bæjarfulltrúar. Fjárhagsáætlun fyrir árið 2025 og 3 áætlunar fyrir árið 2026 til 2028 kemur nú til síðari umræðu og afgreiðslu í bæjarstjórn. Eins og jafnan hefur verið þá krefjandi verkefni fyrir alla að vinna áætlunina, mjög margt sem þarf að taka tillit til og ýmsar forsendur liggja baki sem þarf að greina hverju sinni. Vinnan hefur nú staðið marga vikur og mánuði og hófst á fyrsta ársfjórðungi ársins með umfjöllun forsendur áætlunarinnar en á fundi sínum þann 5. júní síðastliðið samþykkti bæjarstjórn helstu markmið við vinnslu fjárhagsáætlunar og hafa þau verið höfð að leiðarljósi í áætlunarferlinu. Þau meginmarkmið sem bæjarstjórn samþykkti ganga eftir í þeirri áætlun sem hér liggur fyrir. Suðurnesjabær mun standast fjármálareglur sveitarstjórnarlaga bæði hvað varðar skuldaviðmið og jafnvægisreglur rekstrar. Markmið framlegð frá rekstri og veltufé frá rekstri standast og lagt upp með að halda lántökum í lágmarki og þjónustugjaldskrá fylgi verðlagsþróun. Í rekstraráætlun fyrir árið 2025 heildartekjur A og B-hluta áætlaðar 7.361 milljónir og rekstrargjöldin alls 6.548 milljónir. Rekstrarniðurstaða eftir afskriftir eða framlegð, rekstrarniðurstaða fyrir afskriftir eða framlegð áætluð 812 milljónir eða rúmlega 11%. Rekstrarniðurstaða A og B-hluta áætluð jákvæð 222 milljónir. Ef litið til A-hluta bæjarsjóðs heildartekjur áætlaðar 7.111 milljónir, rekstrargjöld 6.363 milljónir og rekstrarniðurstaða A-hluta bæjarsjóðs áætluð jákvæð 210 milljónir. Í sjóðstreymisyfirliti kemur fram að veltufé frá rekstri áætlað 842 milljónir og handbært fé frá rekstri 791 milljónir. Fjárfestingar áætlaðar brúttó 920 milljónir en að teknu tilliti til tekna af gatnagerðargjöldum og öðrum tekjum þá eru fjárfestingarnar nettó 514 milljónir. Lántökur áætlaðar alltaf 250 milljónir og afborganir langtímalána 361 milljónir. Gert ráð fyrir að handbært fé í árslok 2025 verði 601 milljónir. Með útkomuspá ársins 2024 reiknað með að sveitarfélag standist í jafnvægisreglum samkvæmt fjármálareglum sveitarstjórnarlaga í árslok 2024 og þar með mun sveitarfélagi standast að viðmið fyrir árið 2026 eins og reglur kveða nú á. Skuldaviðmið í árslok 2025 áætlað að verði 63,6% en má að hámarki vera 150%. Í 3 áætlun til ársins 2028 gert ráð fyrir að skuldaviðmið fari lækkandi ár frá ári. Með vinnslu fjárhagsáætlunar hefur meðal annars verið horft sérstaklega til barnafjölskyldna sem dæmi á nefna að niðurgreiðslur vegna vistunar barna hjá dagforeldrum hækkaðar. Þá eru frístundastyrkir hækkaðar og gilda þeir fyrir börn á aldrinum 0 til 18 ára og frístundaakstur verður festur í sessi. Breytingum á þjónustugjaldskrá haldið lágmarki tekið mið af verðlagsbreytingum og aukin framlög til velferðarþjónustu á ýmsum sviðum. Samkvæmt úrskurði innviðaráðuneytisins frá árinu 2023 óheimilt að mismuna gestum sundlaug eftir búsetu. Þar á leiðandi verður sveitarfélagið að hlíta úrskurðinum þannig að óheimilt að íbúar sveitarfélagsins sæki sundlaugur okkar gjaldfrjáls en aðrir gestir þurfa að greiða aðgangseyri. Þess vegna liggur fyrir breyting á gjaldskrá sundlaugana sem gengur út á allir gestir sundlaugur sett undir sama hatt óháð búsetu varðandi aðgangseyri og verður sú breyting kynnt sérstaklega eftir að bæjarstjórn afgreitt fjárhagsáætlunina. Eitt af markmiðum sem bæjarstjórn samþykkti á fundi sínum þann 5. júní að áhersla sé á ábyrgð og aðhald í fjármálum, bæði varðandi rekstur og fjárfestingar. Í rekstraráætlun innbyggð hagræðingarkrafa upp á 50 milljónir sem stjórnendur sveitarfélags munu útfæra á nýju ári og leggja tillögu þar fyrir bæjarráð. Jafnframt verða verkferlar varðandi fjármálastjórn og eftirlit með rekstri og fjárfestingum endurskoðaðir með það að markmiði að auka aga í kerfinu
og þar með auka ábyrgð og fjárhagslegt aðhald. Þessi verkefni verða unnin í samráði við bæjarráð. En varðandi einstaka lið áætlunar vísað í þau gögn sem liggja fyrir og í samantekt sem sviðsstjóri stjórnsýslu og fjármálasviðs hefur unnið upp úr fyrirliggjandi gögnum til glöggvunar. En forseti, ég legg til að eftirfarandi verið bókað í fundargerð af venju fjárhagsáætlun. Svohljóðandi, með leyfi forseta. Umfjöllun forsendur fjárhagsáætlana hófust á fyrsta ársfjórðungi ársins og hefur bæjarráð fjallað áætlanagerðina, forsendur og endanlega tillögu fjárhagsáætlun undanfarnum mánuðum og þá hefur bæjarstjórn haft nokkra vinnufundi með starfsfólki sveitarfélagsins til yfirferðar yfir starfsáætlanir og ýmsa liði fjárhagsáætlunar. Ýmsa forsendur liggja til grundvallar vinnslu fjárhagsáætlunar, svo sem hagspár, áætlanir útsvarstekjur og framlög frá jöfnunarsjóði sveitarfélaga. Staða og sýn þróun atvinnumála og atvinnustigs, ásamt spá þróun íbúafjölda í sveitarfélaginu til næstu missera og ára eru einnig mikilvæga forsendur í áætlanagerðinni. Ýmsir áhrifaþættir eru markaðir nokkur óvissu og mun hafa áhrif á framvindu áætlana. Þar má meðal annars nefna almenna efnahagsþróun, svo sem hvernig mun vaxtastig þróast í landinu í náinni framtíð og hvernig tekst til við að vinna bug á verðbólgunni. Á 70. fundi bæjarstjórnar 5. júní síðastliðinn voru samþykkt samhljóða helstu markmið við vinnslu fjárhagsáætlunar. Sveitarfélagið standist fjárhagsleg viðmið jafnvægisreglu og skuldareglu samkvæmt 64. grein sveitarstjórnarlaga. Markmið að framlegð frá rekstri A og B-hluta verði ekki undir 11% á komandi árum. Veltufé frá rekstri verði ekki undir 600 milljónum á ári til að standa undir afborgunum langtímalóna og sem mest á fjárfestingum sem verði sem mest fjármagnaðar með skatttekjum og söluhagnaði eigna á komandi árum, þannig að lántöku verði haldið í lágmarki. Áhersla bæjarstjórnar á ábyrgð og aðhald í fjármálum, bæði varðandi rekstur og fjárfestingar. En á sama tíma og út frá framangreindum markmiðum verði ekki dregið úr þjónustu við íbúa, heldur verði langtíma markmið að bjóða íbúum upp á sem mesta og besta þjónustu á öllum þeim sviðum sem sveitarfélögin ber að veita. Loks að gjaldskrá þjónustugjalda haldist í takt við þróun verðlags. Í forsendu fjárhagsáætlunar ársins 2025 álagningarhlutfall útsvars óbreytt frá fyrra ári eða 14,79%. Álagningarhlutfall fasteignaskatta verður óbreytt frá fyrra ári og almenn þjónustugjaldskrá uppfærð miðað við verðlagsþróun. Álagningarstuðull vatnsgjalds lækkaður 5,8% frá fyrra ári. Gjaldskrá sorpgjalda og sorppyrðu óbreytt frá fyrra ári en góður árangur íbúa við flokkun og sorpi skila sér í það miklu tekjum frá úrvinnslusjóði að ekki ástæða til að hækka gjöld á íbúa vegna sorpmála. Fyrir það eiga íbúa Suðurnesja ber þakki skildar. Ýmsir útgjaldaliðir eru síðan uppfærðir út frá verðlagsþróun og áætlun launakostnað, byggir og kjarasamningum. Í rekstraráætlun A og B-hluta eru heildartekjur áætlaðar 7.361 milljón og framlegð rekstrar fyrir afskriftir og fjármagnsliði 813 milljónir eða 11% eins og fyrr segir. Að teknum tilliti til afskrift og fjármagnsliða rekstrarniðurstaða A og B-hluta áætluð jákvæð á fjárhæð 222 milljónir. Í sjóðstreymisyfirliti kemur meðal annars fram að veltufé frá rekstri 842 milljónir og handbært fé frá rekstri 791 milljónir. Fjárfestingaráætlun alls brúttó upp á 920 milljónir og áætlað að tekin verið ný lán á fjárhæð alltaf fjárhæð 250 milljónir. En afborgun langtímaskulda áætlað 361 milljón. Áætlað að handbært fé árslok 2025 verði 601 milljón. Helstu fjárfestingar árunni áframhald á uppbyggingu nýrra íbúðahverfa í báðum byggðakjörnunum með tilheyrandi uppbyggingu innviða. Áætlað að kostnaður við þau verkefni verði 265 milljónir. Mikil eftirspurn eftir íbúðalóðum í Suðurnesjabæ og áætlað að uppbygging íbúðarhúsnæðis haldi áfram á fullum krafti næstu misseri. Gert ráð fyrir að hafna verið framkvæmdur við Gervigrasvöll og fjárheimild til þess verkefnis 300 milljónir króna á árinu 2025. Þessu til viðbótar eru ýmis minni verkefni á framkvæmda áætlun ársins. Á árinu 2024 hefur íbúum Suðurnesjabæjar fjölgað 183 eða 4,5%. Í byrjun desember 2024 íbúarnir alls 4.227 samkvæmt bráðabirgðatölu þjóðskrár. Í forsendu fjárhagsáætlunar gert ráð fyrir íbúum fjölgi 3% á ári næstu árin samkvæmt miðspá í húsnæðisáætlun sveitarfélagsins. Efnahagsleg staða sveitarfélagsins góð og áætlað að skulda viðmið samkvæmt reglugerð 502 frá 2012
verði 63,6% í árslok 2025 og því vel undir 150% viðmiði samkvæmt fjármálareglu sveitarstjórnarlaga. Í 3 ára áætlun áranna 2026 til 2028 gert ráð fyrir að rekstrarafkoma sveitarfélagsins og efnahagsleg staða standist fjármálareglu sveitarstjórnarlaga á tímabilinu og það samkvæmt markmiði bæjarstjórnar. Í samræmi við áherslu bæjarstjórnar ábyrgð og aðhald í fjármálum, bæði varðandi rekstur og fjárfestingar, verður á nýju ári unnið að endurskoða verkferla varðandi fjármálastjórn og eftirlit með rekstri og fjárfestingum með það að markmiði að auka aga í kerfinu og þar með auka ábyrgð og fjárhagslegt aðhald. Þessi verkefni verða unnin í samráði við bæjarráð. Nú, forseti og ágæti bæjarfundur, ég hef farið yfir helstu þætti og lykiltölur fjárhagsáætlunar. Ég vil nota tækifæri og þakka bæjarstjórn fyrir gott samstarf við vinnslu fjárhagsáætlunar og ekki síður vil ég þakka starfsfólki og stjórnendur Suðurnesjabæjar fyrir mikið og gott vinnuframlag í þessu krefjandi verkefni. Þakka þér fyrir góða yfirferð, Magnús, og upplýsandi. Ég gef orðið laust þennan lið. Ykkur sem kveður sér ljós. Magnús, gjörðu svo vel. Forseti, góðir bæjarfulltrúar. Já, ég verð nú að segja það að það gleður mig svolítið að heyra þessar tölur í fjárhagsáætlunum vegna þess að þetta er í fyrsta skipti sem ég heyri þær. Ég hef ekki orðið var við hvorki fjárfestinga áætlanir eða aðrar eða fengið að koma að þeirri umræðu sem þar hefur gengið. Formaður bæjarráðs hringdi í mig í september og bauð mig formlega að taka þátt í gerð fjárhagsáætlunar. Ég satt 2 vinnufundi við gerð fjárhagsáætlunar sem ekki innihélt neitt annað fóður heldur en að það var glærusýning og svo á seinni fundinu þá bað formaður stjórnsýslusvið, hann bað það hvort það ætti ekki að fara að taka ákvarðanir einhverja þætti svo að vera að loka einhverju greinum. Þá kom það upp að nei, hér ekki teknar neinar ákvarðanir á þessum fundi. Þannig að þess skýtur svolítið skökku við þegar að þakka okkur fyrir aðkoma að þessari fjárhagsáætlun. Við höfum ekki komið að þessari fjárhagsáætlun með nokkrum hætti. Nema að við fengum þessar upplýsingar og við fengum gögn að vísu send og við þurftum að vinna algjörlega úr þeim sjálfum. Þannig að það sé búið að vinna þetta með einhverjum sameiginlegum hætti, það er bara ekki. Þannig að við verðum að lýsa ábyrgðinni bara beint á meirihlutann og hann á þessa fjárhagsáætlun aðeins og við getum ekkert farið neitt að tásama það út á við, öðruvísi. Nú, ef maður fer svona grúndingt ofan í hugmyndafræðin og tölurnar, þá var það alveg rétt. Ég tók þátt í því að afgreiða markmiðin á sínum tíma og þau hafa staðist og það er bara mjög gott. Ég sá framkvæmdaáætlunina og ég hrökk mikið við þegar ég sá hana. Ég ætla ekki að fara að tyggja upp einstök verkefni þar inni en ég hrökk við vegna þess að yfirlýsing hjá meirihlutanum sem var þar í meirihlutasamstarfinu sem var lesið upp á vorfundi. Þá kom fram ýmsir þættir og ýmsar staðhæfingar fjárfestingar, hvar það ætti að vera. Þannig að það er mikið breyting orðið síðan. En allavega ég er með eina spurninga eiginlega sem ég finnst ekki hafa komið fram í þessum gögnum sem við höfum fengið og ég er að velta því fyrir mér að því að það er nú þungur baggi sem hefur verið á okkur í sveitarfélaginu og hefur sett fjármálin okkar algjörlega á hvolf
sem er hérna vandi fjölþætta barna og sá útgjaldalegur sem við höfum þurft að vera þar í. Og þar var beiðni upp á frá hérna á vinnufundunum frá félagsþjónustunni upp á 306 milljónir á næsta ári. Þá leikum við svolítið forvitni á að vita það hjá formanni bæjarráðs hvort að þessi liður hafi verið tekin inn með einhverjum hætti. Ég hrökk svolítið við þegar ég las fundargerð bæjarráðs á síðasta fundi þar sem var verið að afgreiða viðaukana með handbæru fé. Þegar að handbært fé var komið niður fyrir 400 milljónir og það hefur alla tíð verið talað um allavega sem ég settist í sæti bæjarstjórnar mannsins, þá var alla tíð talað um að þetta mætti ekki fara niður fyrir 500 milljónir. Þannig að maður hrekkur svolítið við. En þetta lýsir kannski pínlítið þeim vanda sem við höfum verið í. Að þegar við erum konir á milli 400 og 500 milljónir í svona einn verkþátt sem að lútir af félagsþjónustunni, þá finnst mér, ég þarf að fá að vita það ef að ég vil fá það bara beint úr ræðupúltinu, sko, hvað var sett mikið inn í þennan málaflokk. Vegna þess að við vorum að setja inn í þetta og höfðum alltaf vanáætlað. Og þegar áttundi hérna flokkurinn hérna er settur, eða viðaukinn, þegar hann er settur fram og bara fyrir nóvember og desember skuli vera 50 og eitthvað milljónir. Þannig að ég hrekk svolítið við. Takk fyrir líf. Takk fyrir þetta, Magnús. Sigur, sætt þér svo vel. Háttvirtur forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri. Ég vil byrja á því að taka undir orð Magnúsar þakkir til bæjarfulltrúa og starfsmanna fyrir vinnslu fjárhagsáætlunar. Varðandi spurningu Magnúsar í sambandi við málaflokk barna með fjölþættan vanda, að þá liggur það fyrir að það er komið mat frá fleiri en einum aðila frá ríkisvaldinu um að ríkið eigi að bera ábyrgð og bera kostnað af þessum málaflokki. Þannig að okkur í meirihlutanum allavega finnst að vera ábyrgða hluti að við setjum þetta ekki inn sem kostnað inn í okkar fjárhagsáætlun. Heldur að ætlustu til þess að ríkið axli þessa ábyrgð og beri þennan kostnað. Ef mér misminnir ekki þá hafa verið sett 50 milljónir inn í ófyrirséð fyrir árið, en við sem sitjum við þetta borð, við vitum það öll að það dugar skammt ef að óbreyttu, ef þetta er ætlast til þess ennþá að sveitarfélög beri þennan kostnað. En við berum þá von í brjósti allavega að það fari að rætast úr þessu og ríkið fari að axla þessa ábyrgð. Og þess vegna tókum við þessa ákvörðun og við setjum þetta ekki inn í okkar fjárhagsáætlun. Og bæjarstjóri sendi greiðslukröfu einfaldlega á Barna- og fjölskyldustofu núna eftir síðasta bæjarráðsfund og við bíðum eftir svörum þar. En þetta er allavega ákvörðun sem við tókum og eins og ég segi, vonandi kemur ríkisvaldið til með að axla þessa ábyrgð. Ný ríkisstjórn. Takk fyrir. Takk fyrir, Sigur Sveinn. Fleiri sem að kemur, Magnús Stefánsson, svo Anton. Já, forseti, út af þessu máli sem að Magnús nefndi hér, börn með fjölþættan vanda, þá erum við alltaf búin að vera í miklu sambandi í alls konar samskiptum við ýmsu aðila í ráðuneytum, stofnunum og víðar og til þess að draga það fram og lagt á það áherslu að þessi útgjöld sem tengjast þessu eru bara það háa, sveitafélag hefur bara ekki fjárhagslega getu til að standa undir.
Það bara þannig. Og við höfum margótt ítrekað það og síðast eins og nefnt var hér þá sendi ég kröfu eftir bæjarráðsfundum daginn í síðustu viku á Barna- og fjölskyldustofu og mennta- og barnamálaráðuneyti þetta með tilvísun í og það lá fyrir hérna reyndar bæjarráði það bréf. Við erum alltaf með sko undir liðnum, hvað heitir ekki, vistheimili í hérna félagsþjónustu pakkanum. Þar var gert ráð fyrir 50 milljónum sem hérna, ef út í það væri hægt að hérna, nota í þetta ef til kemur sem við vonum ekki. Og síðan náttúrulega erum við með þennan óráðstafa lið og hérna, sem upp á, við mann ekki nákvæmlega hvað það endaði. Það eitthvað rúmlega 50 sko. Þannig að út af fyrir sig gætu við hérna, mætt einhverju kostnaði í upphafi ársins. En það ekki það sem við viljum gera og það það sem við viljum að berjast gegn. Og hérna, mér skilst til dæmis að ég veit að Guðrún hérna, sviðsstjóri ásamt fleirum að fara að funda á morgun í Barna- og fjölskyldustofu út af svona máli. Og við munum bara keyra á það og það verður hérna, það verður bara þannig þegar ný ríkisstjórn tekur til starfa, hvernig sem það verður og hvernig sem það verða, að þá munum við hjóla í það áfram og hérna fá fleiri sveitarfélög með okkur í lið og ég ætla ekkert að útiloka það ef ekkert gerist í þessum máli að við hreinlega förum bara út í að höfða mál á hendur ríkinu. Því það svo augljóst að þetta pakki sem á að vera þar. Takk fyrir Magnús. Anton, gjörðu svo vel. Forseti og bæjarfulltrúar. Við ræðum hér fjárhagsáætlun fyrir 25-28 og kærgóðar umræður sem eiga sér stað hér þennan lið. Mér langar aðeins að hérna koma inn á þessa þætti líka að hérna ég sem sagt fekk líka boð að koma á sem sagt 2 vinnufundi sem að haldnir voru í tengslum við þessa fjárhagsáætlun. Auk þess hef ég áheyrn í bæjarráði. Þannig að ég hef raunin ekki atkvæðisrétt þar en ég hef áheyrnina, þannig að það það sem ég hef fram yfir bæjarfulltrúa Magnús. En ég var nú því miður veikur, lá heima veikur á fyrsta vinnufundinum og ætlaði mér svo sannarlega að mæta á seinni vinnufundin og var búinn að gera áætlun það og það átti að vera þarna seinna daginn en þá kemur tölvupóstur sem að mér tilkynnt að það sé búið að færa þann vinnufund. Bara það kemur tilkynning í rauninni, það ekkert samráð í rauninni haft við minnihlutann færslu á þessum vinnufundi þannig að ég forfallast á þann fund vegna þess að ég var erlendis. Þannig að það svona, mér hefði fundist eðlilegra þar sem að meirihlutinn að vinna að þessari fjárhagsáætlun að það hefði verið haft samráð við minnihlutann, spurt hvort að færð dagsetning myndi virka fyrir þá sem að þessu koma. En nóg það. Varðandi fjárhagsáætlunina sjálfa að þá náttúrulega eins og hefur komið hérna fram, þetta eru alveg flottar tölur og lítur allt saman mjög vel út. Við erum á góðum stað miðað við mörg önnur sveitarfélög sem við berum okkur saman við. Það verður ekkert það þráttað. En ef maður lítur yfir þessi gögn sem að liggja hérna fyrir og þessa fjárhagsáætlun, þá stingur það svolítið í stúf og í augun að það liggur fyrir beiðni frá félagsþjónustu Suðurnesjabæjar og stjórnendum hennar kostnað sem snýr að börnum með fjölþættan vanda yfir 300 milljónir króna. Og hér tala menn það að ríkið eigi að taka þennan og hinn og þennan kostnað. En það má vel vera að svo sé. En það í rauninni ekkert fast í hendi hvað það varðar.
Og ef maður lítur yfir fjárlögin, nýsamþykkt fjárlagafrumvarp frá Alþingi, sem samþykkt var á Alþingi 18. nóvember 2024 og þar á blaðsíðu 41 í fjárlagafrumvarpinu stendur hreinlega að ríkið gerir rauninni bara ráð fyrir kostnaði sem fyrir úrræði fyrir börn með fjölþáttavanda upp á 757 milljónir króna. Og sveitarfélögin í landinu eru 64. Og við gefum okkur það að við ætlum að deila þessum kostnaðinu á sveitarfélögum, þá er þetta á meðaltali 11,8 milljónir á hvert sveitarfélag sem að ríki leggur til í þessum málaflokki. Og ég hef á undanförnum dögum sett mig sjálfur í samband við sérfræðinga í kringum þessi mál og tala við hlutaðeigandi aðila sem komu að gerð fjárlagafrumvarpsins. Og mér er bara sagt það frá þeim aðilum að það var ekki fullur stuðningur inn í starfsstjórninu að afgreiða þetta mál til þess að það geti orðið þannig að ríkið tæki þetta yfir með fullum hætti 1. janúar 2025. Og menn binda vonir við nýja ríkisstjórn að hún skuli redda þessum málum, en það er bara ekkert fast í hendi með það. Það er bara þannig að við sjáum þá sem voru í stjórnarmyndunarviðræðum og formaður Samfylkingarinnar hefur talað þannig að staða ríkissjóðs sé bara verri en menn hafði talið. Þannig að það er í rauninni ekkert fast í hendi að við séum að fara að fá þennan kostnað greiddan að fullu. Auðvitað vona maður fyrir hag bæjarsjóðs að þessi kostnaður komi inn. En við getum ekki gert ráð fyrir því að fá þetta greitt. Það er ekkert sem við erum með í höndunum sem að segir það að þessi kostnaður sé eitthvað að fara. Þó við byrjum vonir við einhver fjárauka frumvörp og annað, að þá erum við ekki á þeim stað. Og í rauninni finnst mér og okkur í Framsókn óábyrgt að áætla ekki þann kostnað sem að í þessari fjárhagsáætlun sem tilfellur vegna barna með fjölþáttavanda. Menn geta greint á lagatúlkanir og annað, en ég held við ættum að hafa hugtakið hugfast að halda er móðir allra mistaka. Við sjáum það bara í tölunum. Við erum að samþykkja hérna bæjarráðsfund eftir bæjarráðsfund, viðauka og ná viðauka ofan. Og sama tíma við afgreiðum fjárhagsáætlun, eða réttar sagt meirihlutinn afgreiðir fjárhagsáætlun út úr bæjarráði sem gerir ráð fyrir kostnaði upp á 50 milljónir í þennan málaflokk. Á sama fundinum erum við að afgreiða í desember viðauka upp á 55 milljónir króna sem segir manni það hvernig verður staðan eftir 12 mánuði ef að ríkið stígur ekki inn í þennan málaflokk. Þannig að eins og ég segi, ég finnst það í rauninni óábyrgt okkar hálfu að áætla ekki fjármagn í þetta, þar sem að það er mjög líklegt, allavega helmingslíkur, að þessi kostnaður muni lenda á bæjarsjóði. Takk. Takk fyrir, Anton. Fleiri sem kveða sér ljós þessu máli? Einar Jón, gjörðu svo vel. Forseti bæjarfulltrúar. Ég mér fyrst byrja á því að þakka starfsmönnum bæjarins fyrir mjög góða vinnu í síðustu vikum. Það hefur verið mikið álag á þeim og þar við séð það ljósin hafi nú verið kveikt hér helgar og fram á kvöld, þannig að það er ánægjulegt að sjá og það er líka ánægjulegt að sjá og ég heyri það líka á þeim sem hér tala að í raun og veru er niðurstaðan flott og lítur vel út eins og hér er sagt. Hér er bent á eitt atriði sem er reyndar rosalega stórt í krónum talið sem er börn með fjölþáttavanda. Það er það eina sem er bent á sem mann telja vanti inn í fjárhagsáætlun.
kom ekki tillaga í bæjarráði. Ég ætla að benda bæjarfulltrúa Anton á að hann hafa líka tillögurétt í bæjarráði, svo því sé haldið til haga. Þú verður alveg orðið veitn á því. Það verður lagður fram tillögur. Það kom engin tillaga frá bæjarfulltrúanum það að það gert ráð fyrir þessu í fjárhagsáætluninni. En ég algjörlega sammála því að við eigum ekki að gera ráð fyrir þessu. Þetta ekki okkar kostnaður. Og ber ekki að vera kostnaður íbúa í sveitarfélaginu. Eins og við höfum vísað í bæjarráði, í gögn, og auðvitað þetta túlkunaratriði og lögfræði leikur, eflaust, en það ríkið sem á að bera þennan kostnað. Ég myndum að vilja fá að vita ef við höfum að gera ráð fyrir þessum kostnaði, hvar bæjarfulltrúar vilja taka hann, hvort það liggi fyrir tillaga það að bæta þess inn og þá hvar á að taka þann kostnað. Ég hins vegar alveg tilbúin í það að muni það verði niðurstaða að við munum ekki fá þennan kostnað greiddan og við munum ekki fá þetta gegnum málsóðun gagnvart ríkinu, að þá þurfum við að gera breytingar á fjárhagsáætlun til að mæta því. Og ég sé nokkra möguleika þar. Það verður ekki gert nema að ganga á eigið fé eða draga úr fjárfestingum. Þannig að það allavega ekki hægt að saka okkur það í meirihlutanum að hafa ekki hugsað út í þetta og við séum að fela þetta. Það alls ekki þannig. Við teljum bara ríkið að standa við og borga það sem þeim ber. Og það það sem við ætlum að gera. Verður það hins vegar niðurstaðan eins og bæjarfulltrúar bentu á áðan að þetta lenda á sveitarfélaginu, þá verðum við að taka á því þar. Takk fyrir Einar Jón. Ég langar kannski aðeins að fá að bregðast við undir þessu máli að eins og sagt hér, það búið að vera í bæjarráði stanslaust að samþykkja himinn og viðauka vegna þessa máls. Og ég held að það sé einmitt bara ábyrgð okkar að sem að höldum utan fjármál sveitarfélagsins sem við bæjarfulltrúar, að við leyfum þessum snjóbolta ekki að rúlla svona áfram því að það endar auðvitað bara eins og við vitum, ekki góður niðurstöðu fyrir bæjarsjóð. Og það hlýtur að vera ábyrgð okkar allra að ná saman endum með bæjarsjóð og skuldsetja okkur ekki langt fram í verkefnum, hvort sem verður fjárfestingar eða þetta, sem að heyra í raun og veru ekki undir þjónustu sveitarfélagsins. Hvað sem kemur síðan út úr því og svo getum við líka hugsað það ef að ríkið tekur ekki þetta að sér að hvort að við þurfum hreinlega að endurskoða úrræði fyrir börn með fjölþættavanda innan sveitarfélagsins og það þá eitthvað vinna sem við þurfum að skoða. Getum við gert þetta með hagkvæmari hætti að því við vitum alveg að þetta ekki að ganga svona til lengdar. Við sjáum hvernig þróun hefur verið og hún ekki góð. Þannig ég held að við höfum bara verið að bera mikla ábyrgð og það líka skrítið að setja svona inn í fjárhagsáætlun. Þar með erum við svolítið að viðurkenna að þetta sé á okkar ábyrgð að taka þetta að okkur. Ég vil líka benda á að þó að það hafi verið starfandi núna í landinu, að þá þetta málefni búin að fá mikla umræðu til dæmis í Jónsmessunefnd sem fer með málefni sveitarfélaga gagnvart ríkinu. Þannig að auðvitað bindum við vonum við að það samtal haldi áfram sama hvaða ríkisstjórn við borðið. Þannig að mér langaði allavega að segja þetta. Og en tek alveg hjartalega undir umræðuna að þetta auðvitað bara risastórt mál hjá okkur og skil áhyggjur bæjarfulltrúa. Fleiri sem kveða sér hljóðs undir fyrsta máli. Magnús gerði svo vel. Magnús Sigfús. Forseti, og það maður mikið hugsað yfir umræðinu þetta og undanfarið 3 ár höfum við lent í að borga þetta. 2 sérstaklega slæm núna undanfarið 22 og 23.
semst og svo kemur 24 alveg hróðlega út fyrir okkur sveitarfélagi. Þannig að við erum búnir að lendi því þar sem okkar fulltrúar í félagsþjónustunni hafa bara sagt að þetta er bara á okkar hendi og hafa alveg fullir það. En svo aftur hinn hlutin að auðvitað erum við alveg sammála það að þetta sé svona nokkur konar geðheilbrigðisvandi sem á heima bara inn í sjúkratryggingum og við erum öll sammála það. En þetta hefur bara ekki verið viðurkennt. Og þó að sé einhver nefnd á vegum sambandi sveitarfélaga að vinna í þessu, að þá það liggur ekki á borðinu. Þannig að við komum alltaf til með að þurfa að greiða eitthvað af þessu allavega fram í árið. Ég segi nú ekkert annað að fara í mál við ríkið. Jú, kannski vinnum við það, en þetta getur tekið nokkur ár. Við sjáum bara Reykjavíkurborg með sinn þátt í jöfnunarsjóðinni. Þannig að ég held að við séum þar á svolítið háttri lið. Þannig að ef við náum vissi ekki gegnum samtalið, þá held ég að við séum ekki vel sett. En við fengum greiningu núna út úr fjárhagsáætlun með mjög góðu pappír. Mér barst hann klukkan 2 í dag, pósturinn frá Árna, og ég sá hann ekki fyrir klukkan 3. Þannig ég gat svona hlaupið yfir niðurstöðutölunar og það ber þakkunum fyrir þessa, en ég hefði bara viljað fá að sjá þetta fyrr. Þá hefði mann kannski geta aðeins svona verið að reyna að greina tölunar. En þetta lýsir svona pínulítið þeirri upplýsingaflæði sem meirihlutinn hefur sendt okkur og látið okkur hafa. Við höfum hvergi nokkuð staðar komist í umræðuna hvorki fjárhagsáætlunina í kringum útdeilingarnar. Það hefur ekki verið nein ákvarðanataka sem hefur verið þar í umræðinu við okkur. Það er voðalega flott að segja bæjarráð, þetta er afgreitt í bæjarráði. Hverjir sitja í bæjarráði? Þetta er voðalega einlitur hópur. Og það var eitthvað rosalega skrítið ef þar var ekki greitt allt saman samhljóða, atkvæðisgreiðsla. Þannig að ég verð bara aftur að lýsa því yfir að þið beri bara alveg fulla ábyrgð á þessu og ég ætla ekki að leyna því að það hefði verið hægt að koma meira samráð í þessari vinnu. Hvort það hefði haft einhver áhrif, en þá hefði allavega umræðan ekki verið hér. Hún hefði farið þá við borðið þar sem við vorum að vinna áætlunum. Þannig að það er nú svolítið mikið. Þannig að en ég bara vildi svona koma þessu að, en aftur á móti þá kemur okkur var bríksla svona það að við værum ekki alveg að fara með rétt mál á síðasta fundi þar sem við vorum að tala að menn væri að taka lán til rekstrar ef menn mun eftir þeirri umræðu og þá tilkynnti ég bæjarstjórunum það að við getum ekki rætt málinum út frá þeim gögnum sem við hefum og þar var akkurat sá punktur í drögunum og þið getið reynt það alveg eins og að vilja og hristi hausinu við því en það var svoleiðis á þeim tímapunkti og við glöddustum yfir því að það ætti að taka þetta betur til umræðu. Takk fyrir Magnús Sigfús. Fleiri sem kveða sér ljós. Anton og svo Magnús bæjarstjóri. Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Já, þetta er sérkennileg umræða, en þörf umræða, svo sannarlega. Bæjarfulltrúi Einar Jón, hann talar það að ríkið eigi í rauninni bara að borga þennan kostnað, en ég
við erum heldur ekkert ósammála því að þetta ótækur kostnaður sem að falla á bæjarsjóð og það þarf náttúrulega að taka samtal þessa hluti, en það sem ég að reyna að benda hérna á, að það í rauninni ekkert fast í hendi með það að ríkið taki þennan kostnað. Þetta eru börnin okkar sem búa í þessu sveitarfélagi. Við berum ábyrgð á þessu samkvæmt félagsþjónustunni og þessi kostnaður, við höfum verið að greiða hann undanfarin ár. Það liggur alveg fyrir. Þannig að í rauninni nú bara þessi beiðni sem yfir 300 milljónir króna og þetta eru svona ákveðin varnarorð til að vera að segja við okkur að það mjög líklegt að þessi kostnaður muni lenda á bæjarsjóði. Við getum vonað að ríkið komi að þessum hluta og við vonum það öll sem sitjum við þetta borð, en eina punkturinn sá að það verið að borga þetta nú þegar og við erum að fara að ganga handbært fé sveitarfélagsins til þess að greiða þetta. Það búið að sópa öllu saman í viðaukum og ég kann bestu þakkir starfsfólksins fyrir þá vinnu. Þetta erfitt, ég veit það og ég viðurkenni það. En það sem ég að reyna að segja, að mér finnst óábyrgt í rauninni í þessu öllu saman að við ætlum ekki að gera ráð fyrir þessu. Og þetta eru gríðarlega miklir fjármunir og þetta mun sitja strik í reksturinn á sveitarfélaginu. Takk. Takk fyrir Anton. Magnús, bæjarstjóri gerir svo vel. Forseti, góður bæjarfulltrúar, aðeins bara út af því sem kom fram hjá nafna áðan fyrirgefið Magnúsi Sigfúsi. Varðandi gögnin sem að sviðsstjóri sendi út í dag. Þá eru þetta náttúrulega gögn sem eru bara unnin upp og þau gögnin sem fyrir liggja. Og við hefðum náttúrulega gjarnan viljað vera löngu búin að senda þetta. Það er bara búið að vera mjög mikið álag og mikil vinna í gangi hér til að klára þessi gögn öll sömul sem fylgja fjárhagsáætlun. Og þessari samantekt var ekki lokið fyrir bara ykkur hádegi í dag. Og við svona ákváðum það bara sameiginlega að senda þetta samt út. Vegna þess að við töldum þetta að vera upplýsandi fyrir bæjarfulltrúa, sem ég vonaði að sé og telum við vita það. Þannig að það er ekkert annað sem lá þarna bakvið. Það var bara náðist ekki að klára þessi gögn sem eru bara útdráttur úr öðrum gögnum sem liggja fyrir. Þannig að þannig sagan á bakvið það. Ég vildi bara hnykkja á þessu og ef við hefum ekki, ef sviðsstjórinn ekki náðu að klára þetta fyrir fund, þá hefum við bara sendið þetta út eftir sem greiningar, eins og við höfum gert áður. En þetta var nú gert í þeim tilgangi að vera með svona til glöggvunar, eins og maður segir, svona myndir og samantekt á helstu kennitölum og lykiltölum. Þannig að ég vona bæjarfulltrúar að sé ánægðir með það, sem ég veit alveg þeir eru. Takk. Takk fyrir Magnús. Eru fleiri sem kveða sig ljós undir þessum fyrsta lið? Úrsula, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, minnihlutinn vill leggja fram bókun undir þessum lið. Minnihlutinn, bæjarfulltrúar B-lista Framsóknar og bæjarfulltrúi Magnús Sigfús Magnússon telja fjárhagsáætlun fyrir árið 2025 hjá Suðurnesjabæ sem hér liggur fyrir gefa ekki raunhæfa mynd af þeim kostnaði sem fyrir sér að muni lenda á bæjarsjóði. Í því samhengi vilja bæjarfulltrúar B-lista og bæjarfulltrúi Magnús Sigfús Magnússon benda á að kostnaður vegna barna með fjölþættan vanda hefur aukist 254 milljónir milli ára. En þrátt fyrir þetta hafa SD og O-listi einungis áætlað 50 milljónir króna í þessum lið. Bæjarfulltrúar B-listans og bæjarfulltrúi Magnús Sigfús Magnússon vilja einnig gera athugasemdir við skort á samræði við gerð fjárhagsáætlunar. Minnihlutinn fekk einungis aðkomu á 2 vinnufundum þar sem einungis var farið yfir glærur og þar voru engar ákvarðanir teknar. Ásamt því að ákvörðun fundartíma var ekki í samræmi við fulltrúa minnihlutans. Þetta fyrirkomulag samráðs var því hvorki fullnægjandi né í samræmi við það sem ætti að viðhafast í lýðræðislegum vinnubrögðum. Af ofangreindu ástæðum geta bæjarfulltrúar B-lista Framsóknar og bæjarfulltrúi Magnús Sigfús Magnússon ekki stutt framlagða fjárhagsáætlun. Það verður sent. Takk fyrir. Úrsula, þessi bókun verður færð til bókar og Einarson, gjörðu svo vel.
Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég ætla bara að fá að segja það hér í pont og ég deili alveg þeim áhyggjum bæjarfulltrúa sem ræða hér kostnað lagráði börn með fjölþættan vanda. Þannig að það sé ekki þannig að við deilum þeim áhyggjum. En það er okkar mat og við teljum að það sé staðfesting á því að ríkið eigi að greiða þennan kostnað að þeir skyldu þó setja fjármagn í þennan lið við gerð fjárlaga fyrir 2025 þó að mjög lág liður sé. En ég held að umræðan hér þetta sé bara góð, ég fagna því, þannig að við allavega getum tekið samtalið. Við erum sammála þetta, heyrist mér. Við viljum gera vel fyrir börnin okkar eins og bæjarfulltrúi Antons talaði hér áðan. Þetta snýst það hver á að borga reikninginn fyrir það. Og svo vil ég bara ítrykka það sem var sagt daginn og bæjarfulltrúi Magnús Sigfús var að tala hér áðan að það ekki að taka lán fyrir rekstri sveitarfélagsins. Þá sé alveg á hreinu. Þannig að annað vil ég bara þakka fyrir umræðuna sem hér hefur verið. Takk fyrir Jón. Ég óska eftir fundarhlé.
Við höldum áfram fundi og ég gef Sigurðssoni Bjarna orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri. Meirihlutinn vill leggja fram eftirfarandi bókun sem svar við bókun minnihlutans. Hún hljóðar svo: Fjárhagsleg ábyrgð vegna málefna barna með fjölþættan vanda liggur hjá ríkinu eins og komið hefur fram í minnisblöðum sviðsstjóra fjölskyldu- og velferðarsviðs ásamt minnisblöðum, greinagerðum og bréfum bæjarstjóra til bæjarstjórnar og ráðamanna í ríkisstjórn og ráðuneytum. Nú síðast með bréfi til Barna- og fjölskyldustofu með kröfu greiðslu ríkisins vegna kostnaðar Suðurnesjabæjar við búsetuúrræði sem lagt var fram í bæjarráði þann 4. desember síðastliðinn. Það væri beinlínis óábyrgt að gera fyrirfram ráð fyrir kostnaði í fjárhagsáætlun sveitarfélagsins vegna þjónustu sem ríkinu ber að veita samkvæmt lögum. Þetta hérna fært til bókar, komið til ritara. Eru fleiri sem kveða sér ljós undir þessum lið. Magnús Sigfús, gjörðu svo vel. Forseti, góðir bæjarfulltrúar. Já, það er eins með hérna viðsnúningin hjá blessuðum krötunum, vinnum mínum, að fyrir hálfu mánuði síðan þá viðurkennir hann á fundi hjá bæjarráði að hann eigi að borga þetta. Og samþykkir þar viðauka nr. 8 það að greiða 54 milljónir í þennan hluta. Svo kemur hann hér og tilkynnir okkur það að það sé mjög óábyrgt að áætla peningi í þetta. Ég er bara að velta fyrir mig hvernig ég á að taka mark á honum. Þetta eru Magnús fleiri sem kveða sér ljós undir þessu máli. Laufey, gjörðu svo vel. Forseti, góðir bæjarfulltrúar. Ég vil nú byrja eins og fleiri á að þakka fyrir gott samstarfi starfsfólk í þessari vinnu. Niðurstaða þessara áætlunar er sannarlega góð og gott að það er ekki mjög margt sem að minnihlutinn eða fer fyrir brjósti á minnihlutanum í þessari áætlun. Það er aðeins búið að ræða um aðkomu minnihlutans. Þeim var sannarlega boðið að borðinu á 2 vinnufundi, nákvæmlega eins og síðast þegar þeir voru í meirihluta sjálfir. Það var sama ferlið. Auk þessu er vert að benda á að það er öllum frjálst að bera sig eftir gögnum, kalla eftir gögnum og hafa samband ef að þeim finnst þeir eitthvað vera út í kuldanum varðandi upplýsingar. Það er nú bara ábyrgt hlutverk bæjarfulltrúa að bera sig eftir gögnum sem þeir telja sig þurfa á að halda. Bæjarfulltrúi Anton talar að það sé ekkert fast í hendi varðandi þennan viðkvæma málflokk sem við erum að ræða hér. Það er vissulega rétt, ekki nema það sem fram kemur í lögum að ábyrgðin sé ríkisins. Hann talar að við þurfum að taka samtal, við þurfum að ræða málin og gera eitthvað í þessu. Það er einmitt það sem hefur verið gert. Þetta er búið að ræða í Jónsmessunefnd. Það er búið að fá fundi með ráðherrum og ráðuneytum til þess að fara yfir þetta. Það er búið að senda formleg og óformleg erindi til BOFs og hafa þar samband og ræða við fólk. Það er búið að senda ályktun frá SSS. Það er búið að ræða þetta í sambandi íslenskra sveitarfélaga. Þannig að ég tel svo sannarlega að við séum að taka samtalið og reyna það sem við getum til þess að vinna í þessum málaflokki. Í lokina af þessar umræðum áætlunina og gjaldskrána og allt það sem er undir þessu máli, þá finnst mér ánægilegt og jákvætt að benda á það
Við erum vissulega að reyna að halda öllum gjöldum og álögum í lágmarki, koma til móts við fólk og íbúa og það er ánægjulegt að sjá að við þurfum ekki að hækka gjaldskrána hjá Kölku. Og það er ekki síst vegna þess að flokkun hefur gengið vel og það efni sem berst í raun og veru hráefni og það er verðmætt. Þannig að þetta er bara mjög góður hvati fyrir fólk til þess að halda fram að flokka og gera betur. Takk fyrir, Laufey. Eru fleiri sem kveður sér hljóðs undir þessum lið? Ef ekki, að þá ætla ég að fá að leggja fram bókun, aðra bókun, áður en við göngum til afgreiðslu liði undir þessu lið. Það er bókun meirihluta bæjarstjórnar fjárhagsáætlun. Meirihluti bæjarstjórnar lýsir ánægju með að fjárhagsáætlun 2025 og 3 ára áætlun 2026 til 2028 felur í sig góða efnahagslega og rekstrarlega stöðu Suðurnesjabæjar. Það skapar forsendur til að sveitarfélagið geti veitt íbúum sínu góða þjónustu og haldið áfram með uppbyggingu og innviðum með fjárfestingum nú og í framtíð. Það er ánægjulegt að skuldaviðmið sé vel undir viðmið samkvæmt fjármálareglu sveitarstjórnarlaga og er útlit fyrir að rekstrarafkoma tímabilsins standist jafnvægisreglu sveitarstjórnarlaga. Fjárhagsáætlun endurspeglar öll þau markmið sem sett voru fyrir vinnslu fjárhagsáætlunar 2025. Bæjarfulltrúar hafa unnið að gera fjárhagsáætlun á formlegum fundum og einnig óformlegum vinnufundum með bæjarstjóra og sviðsstjórum Suðurnesjabæjar. Fundinir voru vel skipulagðir, upplýsandi fyrir bæjarfulltrúa. Á fundunum gátu bæjarfulltrúar komið með tillögur og ábendingar inn í fjárhagsáætlunarvinnuna. Bæjarstjórn lýsir ánægju með vinnubrögð við gerð fjárhagsáætlunar. Meirihluti bæjarstjórnar þakkar bæjarstjóra og starfsfólki Suðurnesjabæjar fyrir mikla vinnu og gott samstarf við vinnslu fjárhagsáætlunar. Þá þakkar meirihluti bæjarstjórnar starfsfólki fyrir vel unnin störf á árinu. Við höldum áfram og við þurfum að afgreiða hér nokkur mál undir þessum lið. Ég legg fram þjónustugjaldskrá til afgreiðslu og þeir sem samþykkja hana gefi merki. Hún er samþykkt með 6 atkvæða meirihluta, DOS, einhver á móti. Hún er samþykkt með 6 atkvæða meirihluta, B-listi situr hjá og Magnús Sigfús Magnússon. Þá legg ég fyrir gjaldskrá Sandgerðishafnar til afgreiðslu. Þeir sem samþykkja gjaldskrána gefa merki. Hún er samþykkt með 6 atkvæða meirihluta. Einhverju sem eru á móti og minnihluti situr hjá B-listi og Magnús Sigfús Magnússon. Þá liggur fyrir gjaldskrá Vatnsveiti í þéttbýlinu Sandgerði til afgreiðslu og til birtingar í stjórnartíðindum. Þeir sem samþykkja gjaldskrána gefa merki. Einhver á móti. Hún er samþykkt með 6 atkvæða meirihluta, fulltrúar B-lista og Magnús Sigfús Magnússon sitja hjá. Þá legg ég fram fjárhagsáætlun 2025 og 3 ára áætlun 2026 til 2028 til afgreiðslu. Þeir sem hana samþykkja gefa merki. Einhver á móti. Hún er samþykkt með 6 atkvæða meirihluta, fulltrúar minnihluta B-lista og Magnús Sigfús Magnússon er á móti. Eru fleiri sem kveður sér hljóðs undir þessum lið og við höldum áfram? Ef ekki, þá er komið að öðru máli á dagskrá sem eru viðaukar. Þetta eru viðauki 5 vegna skólavistar grunnskólanemenda utan lögheimilis, viðauki 6 vegna frístundastyrkja barna, viðauki 7 vegna íþrótta- og tómstundaráðs, viðauki 8 vegna búsetuúrræða barna við fjölþættan vanda og viðauki 9 vegna fjárhagsaðstoð til framfærslu. Og ég gef orðulaust undir þessu lið. Engin kveður sér hljóðs. Lagt er til að viðaukar 5, 6, 7, 8 og 9 við fjárhagsáætlun 2024 verið staðfestir þeir sem það samþykkja gefa merki. Það er samþykkt samhljóða. Við höldum áfram mál 3, það er strandgata, umsókn um byggingarleyfi viðbygging á 151. fundi bæjarráðs 4.12. síðastliðinn var samþykkt samhljóða að hafna erindi frá
ProExport EHF lækkun eða niðurfellingu á gatnagerðargjöldum á viðbyggingu núverandi atvinnuhúsnæðis Strandgötu 24 með vísan til 1. málsgreinar 1. greinar samþykktar gatnagerðargjöld í Suðurnesjabæ. Og ég gef orðið laust. Engin kveður sér hljós. Lagt til að bæjarstjórn samþykki afgreiðslu bæjarráðs. Þeir sem það samþykki gefur merki. Það samþykkt samhliða. Við erum komin að 4. máli sem botnir og Íslandsmiðlun, lífeyrisskuldbindingar starfsmanna. Á sama fundi bæjarráðs 4.12. síðastliðinn var samþykkt samhliða að fela bæjarstjóra að leita frekari gagna sem getur leitt til þess að ríkið taki á sig meiri hlut lífeyrisskuldbindinga vegna starfsmanna en sem nemi 50% af heildarskuldbindingu sem stendur í 150 milljónum króna. Ef það gengur ekki eftir, samþykki bæjarráð samhljóða fallast á að ríkið taki á sig 50% af heildarskuldbindingu. Og ég gef orðið laust. Magnús, bæjarstjóri, gjör svo vel. Já, forseti. Bæjarráð óska eftir því að við leitum frekari gagna til þess að freista þess að ná fram auknum hlut ríkisins í þessari skuldbindingu. Ég heldur bara að upplýsa bæjarstjórn að sú leit hefur ekki borið árangur. Það virðist sem svo að það hafa aldrei verið gerður formlegur samningur um þetta verkefni. Eins og við ræddum reyndar í bæjarráð og það búið að leita í meðal annars hjá þau stofnunum sem að koma að þessu verkefni á sínum tíma. Samningur er ekki fundist. Þannig að mér sýnist allt stefni í það að niðurstaðan verði sú að ríkið taki á sig 50% skuldbindingana. En þó ætla ég að hafa þann fyrirvara að kann að gerast að við finnum eitthvað, en ég er nú ekki bjartsýnn á það. Ég vildi bara upplýsa bæjarstjórn þetta. Takk fyrir þetta, Magnús. Eru fleiri sem kveður sér ljós undir þessu? Magnús Sigfús, gjör svo vel. Forseti, já, ég vil nú bara lýsa ánægju minni yfir því að þetta mál skuli vera komið þó allavega á þetta stig. Það hefur aldrei fengist nein viðurkenning á þessu í mörg ár og það er mikið búið að reyna. En þetta er þó allavega fyrsta stigið að það er þó allavega komið viðurkenning á þessu 50% gildi. Þetta var nú gert suður frá í Ólafur Guðlaugsson hafi verið þá í forseti bæjarstjórnar og Sigurður Valur Ásbjarnarson bæjarstjóri þegar þessi samningur er gerður. Ég man ekki hvers svona jörundu var sem var þá fyrir háskólasamfélagið og hann ýtti svolítið mikið á hann á samninga, hann er í gerður sko. Og hvort hann var einhvern tíðan undirritaður ekki, það þekki ég nú ekki alveg en allavega voru það þessi 3 aðilar sem kom að þessu á sínu tíma. En þetta var svolítið flaustuslegt þegar þetta var svona bara í að gera og koma í gang. En það gleður mann allavega að það skulle alltaf vera komið viðurkenning á 50%. 50% er einhvers staðar í kringum 80 milljónir. Þannig að það nú töluverður peningur fyrir ekki stærra sveitarfélag en þetta. Þannig að ég lýsi bara ánægju minni yfir þessu. Takk fyrir, Magnús Sigfús. Eru fleiri sem kveða sér ljós undir þessum lið? Ef ekki, þá er lagt til að bæjarstjóri samþykki afgreiðslu bæjarráðs, þeir sem gera það gefur merki. Það er samþykkt samhliða. Það er 5. mál á dagskrá, það er tilbúin styrkt til að ljúka lagningu ljósleiðara til lögheimila utan markaðssvæðis í þéttbýli. Á 155. fundi bæjarráðs 4.12. síðastliðinn var samþykkt samhliða að fela bæjarstjóra að undirrita samning við Mílu um lagningu ljósleiðara. Ég gef orðið laust. Þá er það hér með lagt til að bæjarstjóri samþykki afgreiðslu bæjarráðs, þeir sem samþykja það gefur merki. Það er samþykkt samhliða. Við höfum þá tæmt málefnaskrá almenna mála og höldum áfram í fundargerð til kynningar og byrjum á 7. máli sem er bæjarráð 154, síðan 12. nóvember síðastliðinn. Ég gef orðið laust um fundargerðina. Anton, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Ég kem hérna upp undir fundargerð bæjarráðs
varðandi 6.4, húsnæðismál í Suðurnesjabæ, íbúðir fyrir eldri íbúa. Þetta mál settum við í B-listanum á dagskrá í framkvæmda- og skipulagsráði núna fyrir í haust. En hérna svo sköpuðust greinagóðar umræður þetta mál á síðasta bæjarstjórnarfundi, sælla minninga. Og við lögðum fram tillögu í bæjarráði ítarlega útfærslu okkar og okkar sýn á hvernig megi setja þessi mál í ákveðin farveg. Í þessari tillögu komið inn á ýmsa þætti til að stuðla að bættum hag og íbúauppbyggingu fyrir eldri borgara. Ég fagna því að bæjarráð hafi tekið vel í þær hugmyndir sem komið fram í tillögunni og í greinargerðinni. Við sendum ítarlega greinargerð með tillögunni. En það var samþykkt samhljóða að fresta tillögunni og fela velferðarsvið að taka saman þau gögn málið og leggja fyrir bæjarráð. Og ég bind bara mikla vonir við það að formaður bæjarráðs setji málið á dagskrá á nýju ári. En þessi tillaga okkar, hún sneri að því að hvernig við gætum með skjótum hætti brugðist við stöðunni og húsnæðismálum eldri borgara, út af því að það bara þannig og það staðreynd að í þessu sveitarfélagi sem við búum í að vandi fyrir húsnæði fyrir eldri borgara, hann að aukast. Við erum að stækka og það mikið að eldra fólki sem að vill minnka vissu húsnæði, fara jafnvel í þjónustu íbúðir og annað. Og innviðirnir eru bara sprungnir og þess vegna lögðum við til að þeir settu saman 3 manna spretthópur til að meta þörf fyrir húsnæði eldri borgara, að við fáum einhverja heildarsýn á þörfinni og þetta þarf ekkert að vera neitt yfirgripsflókið, þannig að við vorum að vonast til að þessi gögn gætu legið fyrir 1. febrúar, kannski það bjartsýni hjá mér, ég veit það ekki. En við förum líka í þessari tillögu okkar inn á það að við þurfum að fara að huga að því í rauninni og með markvissum aðgerðum að taka og skoða mögulega staðsetningu fyrir nýtt hjúkrunarheimili í sveitarfélaginu. Þar sem slík þjónusta ekki til staðar og þá teljum við að það sé mikilvægt að það liggi fyrir hvar sveitarfélagið myndi vilja hafa slíka starfsemi. Ég veit að það eru til einhverjar lóðir í aðalskipulaginu og menn hafa nefnt reitin við hliðin á vörðunni og annað, en ég bara ekkert viss að það sé endilega málið út af því að það mögulega við þurfum að stækka það húsnæði síðar undir aðra starfsemi. Þannig að ég held að það sé mjög brýnt að við setjum þessi mál á oddinn og tökum þau svolítið alvarlega út af því að nú erum við búin að vera að berjast fyrir því að fá heilbrigðisþjónustu í sveitarfélagið og það að raungerast. Og það sem ég held að áður en við förum svo að taka þann slag við ríkið og hið opinbera að taka þann slag það hvar að við viljum fá hjúkrunarheimili, þá held ég að sé rosalega mikilvægt fyrir okkur að vera búin að vinna heimavinnuna. Vera bara með þetta klárt hvernig við sjáum þetta, ekki fara að sækja á ríkið og vita ekki hvar við ætlum að setja hlutina. Það er sama eins og með heilbrigðisþjónustuna. Við vissum allan tíman og nákvæmlega hvar við ætlum að setja slíka þjónustu og þess vegna var svo auðvelt að fara í það með öflugum hætti út af því að við gátum lagt fram teikningar og annað, þannig að við gátum selt hugmyndina að heilbrigðisþjónustan yrði ekkert svo mikið mál. Það er sama eins og með hjúkrunarheimilið og ég trúi því bara að innan 10 ára, ég er bara bjartsýnn, þá verði risið hér hjúkrunarheimili. Bara út af því að sveitarfélagið að stækka og í örum vexti og eins með þessar íbúðir með svona þjónustu íbúðir fyrir aldraða. Ég held að það sé mjög mikilvægt að við vinnum að þessum málum og höfum einhverja sýn og einhverja stefnu í þessu. Takk. Takk fyrir, Anton. Leysing þessi hljóðs, Sigursveinn, Laufey síðan. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri.
Jú, ég tek heilsugar undir með Antoni, bæjarfulltrúa Antoni, að við þurfum að taka málið á dagskrá sem allra fyrst og ég mun nýta eftir því strax á nýja ári og ég held að við deilum öll þessari sýn að við þurfum að búa vel að þeim sem eru að eldast í samfélaginu okkar og gera þeim kleift að komast í búsetuúrræði við hæfi og ég held að við séum öll sammála það við þetta borð og margar góðar hugmyndir sem að framsóknarmenn setja fram í þessari greinargerð sinni sem fylgir með tillögunni. Við veitum einfaldlega bara kalla eftir öllum þeim gögnum sem að liggja fyrir. Það hefur talsverð vinna að fara fram í þessum málaflokki og svona til þess að ná utan verkefnið sem slíkt. En þetta mun koma inn á borð bæjarráðs á nýja ári. Takk fyrir. Takk fyrir þetta Sigursveinn. Laufey, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar. Já, mér langaði nú einnig að tala um þetta mál 6.4, húsnæði fyrir eldri borgara og get tekið undir það sem hefur komið inn fram. Og ég er alveg sammála mörgu sem kemur fram í þessari bókun og sem er bara ansi greinagóð. Það þarf vissulega að gangast í að gera áætlanir uppbyggingu íbúða og það þarf að vinna með hlutaðeigandi aðilum. Við þurfum að rýna aðeins tilbaka til dæmis í niðurstöður íbúðaþings sem var haldið með eldri borgurum og fleirum fyrir nokkrum árum. Ég hef líka alltaf talað fyrir því og viljað og óska þess að það væri hér hjúkrunarheimili og ég þekki svona ágætlega söguna lokun Garðvágs sem að mér þótt alveg bara mjög dapurlegt. En ég óska þess eins og bæjarfulltrúi Anton að það verði að veruleika að við munum reisa hérna hjúkrunarheimili á næstu árum. En ég tel að það sé í raun og veru samvinna bara okkar kjörinna fulltrúa og framkvæmda skipulagsráðs að finna heppilega staðsetningu fyrir þetta hjúkrunarheimili. Ég er hins vegar ekki sammála því að við stofnum einhvern sérstakann hóp til þess að vinna, allavega ekki að þessu stigi. Og eins og fram hefur komið þá hafi verið gerðar ýmsar greiningar og samantektir þessi mál og það er á dagskrá að fara að skoða þetta allt saman og eftir áramótin og hefja vinnu við stefnumótun. Takk fyrir Laufey. Eru fleiri sem kveða sér hljóðs undir þessum lið? Ef ekki, þá er fundargerðin hér að öðru leyti bara lögð fram og við höldum dagskránni áfram og það er 7. mál sem er bæjarráð nr. 155. Ég gef orðið laust fundargerðina. Anton og Magnús Sigfús, bara Anton, Magnús. Magnús gjörðu svo vel síðan Anton. Forseti, góðir bæjarfulltrúar. Ég ætla að tala undir liðnum 7.3, Vatnsveitan. Þetta kemur greinagott minnisblað frá bæjarstjóra um málið og þar eru dregin fram svona ýmsar kostnaðartölur sem eru í sambandi við þessa vatnsveitu og ég er að velta fyrir mig bara hafa menn velt fyrir sér hvað þetta þýðir að þegar við erum að setja þessa innviði til sölu. Það segir að þarf ekki að draga fram þá eitthvað meiri gögn þetta, hvað er í gangi. Það er dregin fram einhvers konar bókhaldstölur sem liggja hérna fyrir í einhverju, en það er einhver reikningar fyrir vatnsveitinu sem að ber að gera það. Það á að vera bara reikningsgerð fyrir vatnsveituna. Þetta er B-hlutafyrirtæki og það ber að gera sér reikning fyrir þessu.
ekki hafa þetta svona þó þetta hafi verið gert. Ég ætla ekki að draga það ef að það er gert. Og mér finnst við vera að rugla saman pínlítið í þessu máli. Það er verið að tala annars vegar vatnsveituna sjálfa og síðan gjaldskrána á vatnsveitinni. Og það er sett fram með mismunandi hætti, sko. Hérna kemur fram að bókart virði veitukerfa 11 milljónir. Við vitum það nákvæmlega, 111 milljónir, fyrir ekki, ég bara mismætti mig. Og og langtíma skuldir í árslok 113 milljónir. Mér langar að hrista aðeins upp í félagum mínum, Sigurðsssyni Bjarna, að þegar við vorum í Sandgerði, bæjarstjórn Sandgerðisbæjar, þá var tekið lán af höfninni og svissað yfir á vatnsveituna. Það því að það var hagkvæmara að borga langtíma skuldir af hafnaláninu en ekki af vatnsveitunni. Þannig að þetta er tekið fram með svona öðrum hætti. Þetta var gert og það þótti ekki athugavert við þetta, þá var verið að lækna bara höfnina. Þannig að ég myndi vilja eiga allt veitukerfið fyrir 111 milljónir. Ég segi nú ekki annað það. En þegar við erum að tala um innheimtugjöldin, við erum að tala um innheimtugjöld upp á 60 milljónir á vatnsveitunni. Og það er verið að setja fram alls konar hluti og tölur þar að HS veitur eru með lægri gjaldskrá það er bara byggt upp með öðrum hætti sú gjaldskrá sem þar er. Hún er reiknuð að mér skilst í fermetrum, frekar rúmmetrum á húsnæðinu. Við höfum hengt þetta á hluta af fasteignamati. Og þegar við gerum þetta á hluta af fasteignagjöldum eða fasteignamati, þá vita allir það að fasteignamat í bæjarfélaginu hefur hækkað ekkert smáræði frá 2018. Þegar við erum að gera fjárhagsáætlun 2019, þá hækkuðum við fyrirgeðu gjaldskrána vatnsveituna í Sandgerði til móts við það því að þá var skekkjan í hináttina. Þetta var gert þá. Núna er lækkun upp á 0,5, ef ég náði rétt áðan, sem að meirihluti samþykkti með gjaldskráni. Það var ekki 0,5 sem að álagningi var? 5,8% lækkun. Já, 5,8% lækkun og var ekki 0,5 álagningin, eða þetta voru 3,1. Já, en ég er bara að velta fyrir mér, akkur er ekki hægt að skoða þennan þátt? Ég er alveg klár á því að við ætlum að fara að selja framkvæmdirnar, þá kostar miklu meira, við þurfum ekki að fara bara í áætlanirnar sem hefur verið að áætla í vatnsveiturnar í 9 götum. Við sjáum alveg hvað það kostar. Við erum fljótt að koma upp í 111 milljónir. Innviðirnir voru seldir í Sandgerði og það tók okkur heilt kjörtímabil að kaupa það aftur. Og ég veit ekki betur en að sveitarfélagið hér sameinað sé að borga afraksturinn af því partafið. Það var helviti mikið og dýrt þegar við þurftum að taka 1 milljarð að láni hjá Íslandsbanka til að borga og kaupa skólann aftur. Þetta er pínlítill angi af þessu sem er verið að leggja út í. Selja innviðina með svona háttalagi. Ég sagði við einn sem var að tala um í gær, ég sagði við hann, ef ég var að kaupa sjálfur mér, þá var ég alveg til í að borga eitthvað aðeins meira, það því ég ætti það. En þegar ég ætti að fara að borga þriðja aðila, þá var ég ekki sáttur, því þá hyrfið það alltaf úr mínu vasa. Þetta er töluvert mikið sem við erum að skoða. Við erum að setja í alls konar hluti fjármagn
sem til lengri tíma litið teljum við vera uppbyggilegt í sveitarfélaginu. En ég hugsa okkur myndi vera illt í kverkunum ef við fengjum ekki vatn. Við þurfum öll að fá vatn. Og þess vegna algjörlega glatað að við missum stöðun á því að hafa ekki vatn. Það alveg útilokað að við getum gert þetta. Ef við förum nú að flettum svolítið langt aftur í tíman, þá kannski muna menn eftir því sem eru búin að vera lengi í pólitíkinni, að herinn borgaði á sínu tíma, ef maður rétt, 650 milljónir í greiðslur til að þetta voru greiðslur sem var eingreiðsla og þetta var vegna þess að það var mengun á vatninu og vatnsbólunum í Keflavík-Njarðvík og þeir borguðu eingreiðslu upp á 650 milljónir sem átti að vera fyrir alla mengun á Reykjanesi. Og þar á meðal var okkar þáttur í því að koma þar inn. Ég veit ekki hvernig þetta kom til að HS Veitur hafa eignast í þessu 48-9%. Ég bara skil það ekki en ég segi bara Guð hjálpa okkur. Takk fyrir þetta, Magnús Sigfús. Fleiri sem kveða sér ljós undir þessum lið. Antoni, það svo er. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Ég kem líka upp undir 7-3. Ég vil þakka Magnúsi Sigfúsi fyrir góða yfirferð í kringu þetta mál. Já, þetta er í mínum huga grafalvarlegt mál að fara að losa eignarhlut, hvort sem menn ætla að selja eða sitja inn í eitthvað félag eða eitthvað, að segja okkur frá yfirráðum með vatnsveituna. Þetta er grunninnviður í samfélaginu og sveitafélagið á að reka grunninnviði samfélagsins. Þeir eiga verið í eigu almennings og við sjáum þetta bara í rauninni, ef við skoðum eignarhlutan á HS Veitum, að þar er Reykjanesbær með 50,1%, HSV eignarhaldsfélag sem er á stórum hluta í eigu lífeyrissjóða en líka í stórum hluta í eigu einkafjárfestisins Heiðars Guðjónssonar er með 49,8% og Suðurnesjabær er með 0,1%. Þetta þýðir það, í mínum huga, ef að við setjum Vatnsveitu Sandgerðis inn í þessa hít og þessi umræða var nú til umræðu á síðasta bæjarráðsfundi og það er bara mjög ólíklegt að Suðurnesjabær með svona lítinn eignarhlut í HS Veitum fái rödd við borðið. Formennskan er á höndum Reykjanesbæjar og svo er HSV eignarhaldsfélag sem er eigu lífeyrissjóða og Heiðars Guðjónssonar með varaformennsku og stjórnarmennirnir dreifast þannig niður. Þannig að ef við ætlum að gera þetta, að þá eru við á þeim stað að við munum ekkert hafa það að segja með uppbygginguna á vatnsveitunni. Því miður er búið að losa eignarhlutina á vatnsveitunni í Garðinum, það var gert fyrir sameiningu og það er sorgleg staðreynd. Út af því að við sjáum það bara svo skýrt núna á þessu tímum sem við lifum með þessi eldsumbrot á Reykjanesskaganum að virkjunin í Svartsengi og vatnsbólið við Lága er bara í bráðri hættu að fara undir hraun og það mun trúlega gerast ókomna framtíð ef áfram heldur sem horfir. Þess vegna eru vatnsréttindin og þau vatnsból sem við erum með hérna í sveitafélaginu og holur að verða bara dýrmætari með hverjum deginu sem líður. Og við sjáum þetta líka svo skýrt. Nú er búið að virkja vatnsbólið í Árnarétt í Garði, Suðurnesjabæ, sem að tilheyrir vatnsveitunni í Garðinum og HS Veitur vildu virkja það vatnsból í ljósi almannahagsmuna. Það eru almannahagsmunir að við getum fært íbúunum okkar kalt vatn. En það sem stingur í augun í svona framkvæmd að þegar þarf að fara í bráðaaðgerðir og fara að bora og framkvæma
Hverjir eru það sem borga brúsann? Það er ekki H.S. Veitur. Það er jöfnunarsjóður sveitarfélaga sem var beitt í þessu tilfelli almannafé sem var notað til þess að koma þessari framkvæmd í gang. Þannig að þetta er bara grafalvarlegur hlutur og við ætlum að fara að losa eignarhlutin í vatnsveitunni í Sandgerði og það er annað dæmi frá Vestmannaeyjum. Í febrúar þá gerist það að H.S. Veitur senda bæjarráði Vestmannaeyja erindi það að skemmdin á vatnslögninni sé bara ekki þeirra vandamál. Að þeir ætla bara að færa Vestmannaeyjabæ aftur vatnsveituna út af því að það er komið stór tjón á vatnsveituna. Þetta er grafalvarlegur hlutur. Alltaf þegar reynir á í svona grunninnviðina þá á hið opinbera alltaf að borga brúsann. Og þess vegna segi ég fullum fetum við eigum að eiga vatnsveituna í Sandgerði. Það er bara þannig. Út af því að við viljum hafa yfirráð yfir okkar grunninnviðum. Víst að menn ætla að fara í það að selja vatnsveituna eða sitja hann inn í H.S. Veitur, af hverju seljið þá ekki bara fráveituna líka? Nei, það vill enginn kaupa hana, hún er náttúrulega verðlaus og með bullandi viðhaldskostnaði. Þannig að í mínum huga, við höfum ekki að selja vatnsveituna. Takk fyrir Anton, fleiri sem hverja þessu ljósundu þessum lið. Sigursveit, gjör svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri. Umræðan vatnsveitu Suðurnesjabæjar hófst snemma á kjörtímabilinu þá í sambandi við það að fasteignaeigendur í Sandgerðishluta sveitarfélagsins er að greiða umtalsvert hærra gjald fyrir vatni sitt heldur en fasteignaeigendur í Garðshluta sveitarfélagsins. Þannig að þetta er búið að velkjast sem pæling í þó nokkuð tíma. Á þessu stigi málsins að þá er það vilji meirihlutans að og eins og segir í afgreiðslu við þetta mál að samþykkt samhljóða að fela bæjarstjóra eiga viðræður við H.S. Veitur e.h.f. með mögulegan samruna vatnsveitu Suðurnesjabæjar við H.S. Veitur e.h.f. Ég efast ekki að það muni þá koma ýmis gögn, tölur og upplýsingar sem að muni fylgja þegar fram í sækir, þegar að bæjarstjóri er búinn að eiga þetta samtal og afla þessara gagna og þetta mun þá koma aftur fyrir okkar augum og við getum tekið afstöðu til málsins, en þetta er sem sagt bara mál í vinnslu í rauninni og ákvörðunin sem slík hefur ekki verið tekin í meirihlutanum það að við ætlum að selja vatnsveitu Suðurnesjabæjar. Þetta er til skoðunar að þessu stigi málsins til þess að reyna að rétta og jafna hlut fasteignaeigenda í sveitarfélaginu. Það er mögulega hægt að gera það með einhverjum öðrum hætti, en þetta er allavega til skoðunar hjá okkur þessu stundina. Takk. Takk fyrir Sigursveit, fleiri sem hverja sér ljós þessu lið. Einar Jón, gjör svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Bara þakka fyrir þeirra upplýsingar sem kom hérna fram. Mér finnst þetta áhugaverð framsaga hjá bæjarfulltrúa Magnús Sigfús sem maður þekkti ekki frá hvernig þetta gert var í Sandgerði á sínu tíma. En bara til að taka fram að það sem að vísa er hér í að virði veitukjöra verði 111 milljónir, það er náttúrulega bara bókfært virði. Ég er algjörlega sammála við bæjarfulltrúa Magnús að þetta er meira virði. En bókfært virði eftir afskriftir og annað er staðan þessi. Við verðum svo aftur á móti að gera eins og bæjarfulltrúi Sigurðsson sagði áðan, það er okkar hugmyndirinn að jafna þessa stöðu milli bæjarkjarna. Það er ekki sanngjarnt að annar hluti sveitarfélagsins, annar kjarnin borgi hærra verð. En þó vil ég segja að því að bæjarfulltrúi Magnús sagði áðan að honum þætti það í lagi ef hann var að borga sjálfum sér, sem ég skil og ég sammála bæjarfulltrúanum
að það væri að vera að borga sveitarfélaginu þessa peninga. Þess vegna mætti það vera dýrara. Ég er sammála því og á þann hátt vill ég líka meina að það væri hægt ef að niðurstaðan er svo okkur við teljum það þess virði að láta vatnsveituna renna inn í HS-veitur, þá erum við að samanskapi að borga sjálfum okkur inn í þá eign sem við þá eigum þar. Ég tekur alveg undir með bæjarfulltrúa Antoni að það er mjög ólíklegt að við fengjum nokkuð sætið þarna við stjórnarborð, en ég held líka að það kemur líka fram að þetta eru sveitarfélag sem eru meirihluta eigu og það er því mjög skrítið ef að sveitarfélagið sem á þarna meirihluta myndi vilja fara að hækka þetta langt umfram allt annað. Við myndum bara að sitja við sama borð. Þannig að ég hræðist ekki það að það muni koma út fyrir íbúana. En aðalatriðið við erum að skoða þetta, við erum að kalla fram gögnin og í framhaldi því sem hér var sagt áðan, þá eigum við að kalla fram hvort að þau lán sem eru á veitunni séu hreinlega út af einhverju öðru. Þannig að það sé nú liggi bara fyrir. Vegna þess að það er nefnilega skilyrðið okkar að vatnsveitan sé rekin réttum með núlið á ákveðnu áratímabili. Þess vegna getum við bara ekki lækkað þetta að vild. Þó við myndum vilja breyta hlutfallinu, álagningar hlutfallinu, þá getum við það ekki vegna þess að rekstrarafkoma veitunar er ekki góð. Og að sjálfsögðu hefur það áhrif að þarna inn eru lán sem er að greiða af. En ég held sé nauðsynlegt að skoða hlutinu og ég vil bara segja það er engin ákvörðun tekin. Það er verið að kalla fram gögn til þess að geta metið stöðuna. Takk fyrir þetta, Einar Jón. Eru fleiri sem kveða sér ljós undir þessu máli? Magnús Sigfús. Forseti, já, mér finnst við vera alltaf að rugla saman tveimur þáttum. Það er verðmæti og eignarhaldið á vatnsveitunni sjálfri og síðan hvernig við ætlum að leggja fram gjöldin á vatnið. Það þarf að fara fram náttúrulega mikil greining á þessu. Hvernig er þetta rekið? Erum við að reka þetta á hagkvæman hátt? Það er svolítið sérstakt. Erum við að kaupa vatni úr lágum og dýrt af HS-veitum? Það getur ekki verið, í mínum huga, að HS-veitur sé tilbúið til að taka eitt stykki vatnsveitu ef það er svona gríðarlegt tap á rekstrinum. Það er alveg útilokað, ég geti skilið það. Ég bara næ ekki þeim þætti. Þess vegna hljótum við að þurfa að greina líka hvernig við erum sjálf að gera þetta. Er það eitthvað eðlilegt að við skulum kaupa út allt eftirlit með vatnsveitunni? Og útseldur vinnur? Er það bara eitthvað eðlilegt? Starfsmenn áhaldahússins sáu bara þetta eftirlit í Sandgerði. Það getur vel verið að þetta sé eitthvað ódýrara. Það þarf bara að koma beint fram. Þannig að það eru margir þættir þarna sem að þarf að skoða. Þannig að ef við gátum breytt gjaldskráni 2019 eða 2018 fyrir árið 2019 til hækkunar í Sandgerði, þá hljótum við að geta skoðað líka raunverulega til hækkunar hér, núna. Í mínum huga er það. Svo er ég með aðra spurningu sem að maður velti fyrir sér líka. Erum við með inntökugjöldin í nýju hverfunum á réttu verði? Er eðlilegt að þegar við erum að byggja upp vatnsveitur í nýju hverfi að gjaldfella það allt saman á sama árinu?
þetta svona margar spurningar sem ég spyr sjálf með. Þannig að ég held að rekstra þátturinn þurfum við að skoða. Og alveg eins og ég kom inn á áðan að með reiknishaldið og allt þetta á hérna dæminu, við erum ekki við sérstaklega stjórnum við Vatnsveitunni. Við verðum bara viðurkenna. Og það hefur ekki verið gert. Ég man ekki eftir því að það hefur verið gert. Hvorki hjá Sandgerðisbæ eða núna hjá samvinnu við sveitarfélagi. En ef þegar við erum með B-hlutafyrirtæki, þá ber okkur að hafa stjórn á því. Stjórn yfir því. Þetta er bara fyrirtæki. Þannig að það er einn þáttur sem að kemur alveg beint fram. Þannig að þannig eru bara liðir sem eru inni sem að ég sitt bara margar spurningar við. En mér finnst við eiga allavega að skoða rekstrarþátti líka, ekki bara söluþátti. Takk fyrir þetta, Magnús Sigfús. Magnús Stefánsson hefur beðið orðið og svo Anton. Já, forseti. Ég vil bara taka undir það sem kom fram hjá síðasta ræðumanni og akkurat það sem felst í því sem að bæjarráðið bókaði síðast. Það er bara verið að skoða þessa hluti. Það er heilmikil vinna búin að fara fram óformlega og kalla fram alls konar gögn og alls konar útreikningar í gangi. Við vitum ekkert ennþá hvernig það lítur út og við vitum ekkert ennþá hvort að HS Veitur hafi einhvern áhuga á þessari vatnsveitu. Ég bara veit það ekki, get ekki svaraði. Og öll þessi greiningavinna sem er í gangi og við erum með 2 fulltrúa okkar með HS Veitumönnum í þessari vinnu. Þarna eru menn auðvitað líka að greina alls konar upplýsingar varðandi rekstur á veitun okkar. Þannig að ég legg nú til að við bara gerum þetta og við klárum að vinna þessa vinnu. Það er örugglega margt athyglisvert sem kom út úr henni. Og síðan bara spáum við í það þegar það kemur og ég er alveg sammála síðasta ræðumanni Magnúsi að við erum að skoða þessa hluti og það er akkurat það sem við erum að gera. Þannig að ef við ekki bara sjá hvað kemur út úr þessu og sjá hvert það leiðir okkur. Við vitum það ekki dag. Takk fyrir, Magnús. Eru fleiri? Já, Anton var næstur, já. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Þetta eru kærgóðar og áhugaverðar umræður. Ja, mín skoðun er allavega sú og afstáð okkar í bílaustunum og okkur finnst rauninni bara mjög sérstakt að við séum að spá í þessa hluti, að við séum að skoða þessa hluti að losa eignarhaldið í vatnsveitunni. Og hér er sagt að það sé bara verið að skoða og spá annað. Auðvitað þurfum við að skoða rekstraþáttinn. Það er óeðlilegt að svona háar nýframkvæmdir séu bara gjaldfelldar á vatnsveitunni í einu bretti. Það þarf að skoða frekar þá hluti. En sko, ef við förum bara aðeins í aðdraganda þessa máls, að þá er það á 57. fundi framkvæmda skipulagsráðs sem var 18. september. Þar lagði formaður ráðsins fram starfsáætlun fyrir vatnsveituna og þar kemur bara fram skýrt í starfsáætlun vatnsveituna að hafnar séu viðræður með leyfi forseta við HS Veitur kaup á vatnsveitu Sandgerðis og gera má ráð fyrir að þau mál skýrist og klárist á árinu. Þarna kemur þetta bara beint fram í starfsáætlunni að það séu viðræður í gangi að HS Veitur kaupi vatnsveituna í Sandgerði. Og ef að það er þannig, ef að bæjarfulltrúar við þetta borð vilja það að Guðný Birna Guðmundsdóttir, allir hennar ólastari, stjórnarformaður HS Veitna og Heiðar Guðjónsson, varaformaður og Freyðjón Einarsson og það fólk sem situr í stjórn HS Veitna, stýri uppbyggingu á vatnsveitunni í sveitafélaginu, þá veit ég ekki alveg hvar við erum stödd sko. Ég tel að miklu sterkara að við förum frekar í grunninn í rekstraþáttinn á vatnsveitunni, skoðum hvað við getum gert betur til þess að reka vatnsveituna með skynsamum hætti í staðinn fyrir að færa yfirráð og uppbyggingu og stjórn þessara veituframkvæmda til Keflavíkur. Það er allavega okkar afstaða. Þannig að ég tel mikilvægt að menn stígi varlega til jarðar í þessum efnum. Takk.
Takk fyrir Anton. Einar Jón hefur beðið um orðið. Forseti og bæjarfulltrúar, ég vil bara byrja að segja, takk undir síðustu orð síðastar annars. Stígum bara varlega þetta jarðar, gerum það. Algjörlega sammála því. Ég vil aðeins benda á því að hér vísað í hvar málið hafi byrjað, að formaður framkvæmda og skipulagsráðs hafi lagt fram starfsáætlun. Það nú ekki þannig að formenn ráða að leggja fram starfsáætlun. Það hafi verið sviðsstjórar og starfsmenn þeirra sem leggja fram starfsáætlun. Það vita bæjarfulltrúar hérna við þetta borð. Menn geta svo leikið sér að því að gera eitthvað pólitík úr því. En það alls ekki þannig. Þetta kom fram í starfsáætluninni, það alveg hárrétt, en alls ekki unnin af formanni ráðsins né einhverjum bæjarfulltrúum sem sitja í bæjarstjórn. Það vita menn líka. En stígum varlega til jarðar og sjáum hvað kemur upp úr þessu, eða út úr þessu. Og einnig það, auðvitað þurfum að skoða reksturinn og ef að menn hafa góðar tillögur í því, þá ég alveg tilbúin að hlusta á þær. Við eigum einmitt að koma fram með þetta eins og hér bara að koma fram við borðið hér. Koma fram með óskir að skoða hlutina, reksturinn. En ég hef ekki nokkrar áhyggjur af því að íbúar í sanngirðishlutanum verði eitthvað verri málum þó þið greiði fyrir vatnið miklu ódýrara til HS Veitna. Ég verð að segja það, ég hef ekki stóra áhyggjur af því sko. Þannig að ég held að það séu bara þannig að sérfræðingar á því sviði sem þarna að vinna séu betur til þess fallnir að reka þetta á hagkvæman hátt heldur en sveitarfélagið að reka hluta af vatnsreitið innan sveitarfélagsins. Ef ég hef rangt fyrir mér, þá það bara besta mál, þá eigum við þetta áfram og lögum reksturinn að það hægt. Ég alveg tilbúin til þessi líka. Takk fyrir þetta Einar Jón. Fleiri sem kveður sér hljós undir þessum lið fundargerðarinnar. Ef ekki eru einhverju aðrir eða fleiri sem kveður sér hljós undir þessari fundargerð. Anton, gjörðu svo vel. Forseti og bæjarfulltrúar. Ég kem upp undir 714 sem neyðarstjórn náttúruvá. Og kann ég bestu þakkir til bæjarstjóra fyrir að senda bæjarfulltrúum upplýsingar stöðu mála. Þegar að eldgosið hófst enn á ný við Sundhnúksgíga ógnaði þar orku innviðum, virkjunin í Svartsengi. Þetta nefnilega grafalvarleg staða sem blasir í þessu málu, hvort sem það heitt eða kalt vatn. Og ég langar að koma hérna upp og bara lýsa því yfir að það gríðarlega mikilvægt að þessi blessaða heitavatnssóla sem upp í Rockville, að hún komist í gagnið sem fyrst. Út af því að það mátti ekki tæpara standa, við mistum hitaveituna enn eina ferðina. Þetta skapar óöryggi í samfélaginu og við þekkjum það sem situr við þetta borð. Þetta skapaði líka stórt tjón á íþróttahúsin okkar síðast þegar vatnið fór. Þannig að það mjög mikilvægt og ég veit að svo vinna í gangi. Mér skilst að vanta eitthvað varmaskipti til að breyta köldu vatni í heitt vatn út af við viljum ekki fá hveravatni beint inn í kerfið. En ég bara legg áherslu á það og í ræðu minni hér að það gríðarlega mikilvægt að þetta verkefni nái fram að ganga og ég vona innilega að það verði hægt að nýta þessa holu sem allra fyrst. Takk. Takk fyrir Anton. Eru fleiri sem kveður sér ljós undir þessari fundargerð? Magnús Sigfús, gjörðu svo vel. Já, það að taka 713 hans. Ávísum. Áttu. Það ályktun frá kennurum, félagi kennara í Suðurnesjabæ, eða félagsmála KÍ í Suðurnesjabæ, það víst.
Ég ætla að eiginlega hæla bæjarráði fyrir afgreiðsluna á þessu. Af því að mér finnst það mjög faglega afgreitt. Af því að leið og ég sá þetta á dagskránni þá hugsaði með mér, eru þessir aðilar virkilega hæfir til að afgreiða svona álíkur? Einn kennari í bæjarráðinu og hinnir báðir búa með kennara. Ég hugsaði með mér, ætlaði að fara áleikt þetta, ég hrökk í kút. En þeir stóðust prófið og ég ætla bara að lýsa ánægju yfir afgreiðslunni þessu. Hún var mjög fagleg. Takk fyrir þetta, Magnús Sigfús. Eru fleiri sem kveða sér ljós undir þessari fundargerð? Nú, ef ekki, þá bara höldum við að fundargerðin hér að öðru leyti lögð fram og við höldum áfram. Það er 8. mál sem er ferðasafn og menningarráð nr. 30 síðan 15. nóvember síðastliðinn. Ekki orðið laust fundargerðina. Úrsula María, gjörðu svo vel. Já, forseti, bæjarfulltrúar, ég ætla svona að koma yfir hérna á gleðilegu lótunum. Mér langar bara að lýsa yfir ánægju að það sé hérna komið á dagskrá menningarvika hjá okkur. Það gerist ekkert sjálfkrafa og ég held að svona vika er ekki einungis bara frábært tækifæri til að efla menningarlífið hérna hjá okkur, heldur vettvangur til að kynna fjölbreytta menningu í samfélaginu og það verður bara spennandi að fylgjast með þessu máli vonandi vinnast áfram í ráðinu. Hlakka til að fá að taka þátt vonandi í. Takk fyrir Úrsula María. Fleiri sem kveða sér ljós undir þessum lið. Oddný, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Já, takk Úrsula fyrir það, en já, ég er sammála þér. Það verður að gera eitthvað í þessum málum að setja upp ykkur menningarviku. Það sem við hættum með ferska vinda, þá þarf eitthvað nýtt að taka við og hafa það sem sagt okkar íbúana. Mér langar líka að benda á var ekki 8.2 viðurkenningarnar. Þá hvet ég íbúa til þess að skreyta hjá sér. Fyrir í næstu viku þá ætlum við að veita viðurkenningu fyrir jóla- og ljósahús. Og bara ef þið bara horfið út núna, þú veist, þá er bara margir búin að skreyta og bara dásamlegt að lífga svolítið upp á og hvet fólk áfram að halda áfram að skreyta. Og ég ætla bara að nota tækifæri hér og ég ætla bara að óska öllum gleðilega jóla og bara vona að allir hafa það gott yfir hátíðarnar. Við skulum að henda þetta með gleðilega hætti. Takk fyrir þetta, Oddný. Já, mér langar nú bara að lýsa yfir ánægju með störf þessar nefndar. Það virðist vera kraftur í nefndinni og fólk samstiga að gera vel fyrir samfélagið Suðurnesjabæ. Og það eru þetta bara alltaf jákvætt og frábært og ég hef ekki trúað öðru en að bæjarstjórn muni fagna því þegar það er komin dagskrá menningarvikur og svona uppleggið á henni og tímasetning að það verði samþykkt. Eru fleiri sem kveða sér ljós undir þessari fundargerð? Ef ekki þá er öðru leyti lögð fram og við höldum áfram í 9. máli sem er fræðsluráð nr. 50. Ég gef orðið laust fundargerðina. Enginn kveður sér ljós, þá er fundargerðin hér lögð fram. Þá er það 10. mál sem er íþrótta- og tómstundaráð nr. 25 og ég gef orðið laust. Enginn kveður sér ljós, þá er fundargerðin lögð fram. Það er komið 11. mál ungmennaráð nr. 16, fundur síðan 19. nóvember síðastliðinn, gefur orðið laust. Enginn kveður sér ljós, þá er fundargerðin hér lögð fram. Þá er það 12. mál fjölskyldu- og velferðarráð nr. 56 síðan 21. nóvember, ég gef orðið laust fundargerðina. Þið látum vita ef ég er að fara hratt. Fundargerðin er þá hér lögð fram, enginn kveður sér ljós. Það var 13. mál á dagskrá, framkvæmd og skipulagsráð nr. 58, fundur síðan 20. nóvember síðastliðinn, ég gef orðið laust fundargerðina. Laufey, gjörðu svo vel.
Forseti, góði fundarmenn, mér langaði nú bara aðeins að minnast á hérna mál 13.1, þar sem er verið að fjalla vetrarþjónustuna í sveitarfélaginu. Hérna er lögð fram áætlun vetrarþjónustuna sem að mér finnst vera bara góð áætlun þjónustu við íbúa og ég tel að það sé bara mjög gott að við séum með þetta ferli svona formfast svo öll hlutverk og skipulagi sé á hreinu auk þess að ferli sé sýnilegt íbúum eins og til stendur að birta þetta á heimasíðunni, þannig að ég held að þetta sé bara jákvætt fyrir okkur öll. Takk fyrir þetta Laufey. Eru fleiri sem kveða sér hljóðs undir þessari fundargerð? Ef ekki þá er öðru leyti lögð fram og við höldum áfram með 14. mál sem er Hafnaráð. Fundur síðan 27. Fyrirgefðu Magnús. Var það undir? 13. Já, fyrirgefðu, já. Það er fundur 27. nóvember, ég gef orðið laust, Magnús Sigfús, gerðu svo vel. Það kann svo illa á þessa nýju gátt að maður er potandi í þetta einhvern veginn, en við reynum að komast einhvern veginn í gegnum þetta. Erindi mitt hingað er höfnun á fulltrúum B-listans til setu á Hafnaráði, Hafnaráðsþingi. Það var bent á það að Hafnarsambandsþingi. Það var bent á það að það hefði verið samþykkt á fundi Hafnaráðs að minnihlutinn færi ekki á Hafnaráð. Sem sagt hjá fyrir meirihluta. Sem að var rétt. Þá var Hafnaráð skipað með allt öðrum hætti. Þá var Hafnaráð skipað með meirihluta og minnihluta. Og meirihlutin var skipað þannig að það var B og D. Og síðan var S-listinn sér og O-listinn sér. Þau voru ekki saman í kjöri kjörið í nefndaráð á þeim tíma. Þannig að þau áttu ekki erindi, þá áttu þeir ekki atkvæðisrétt inn í þennan hluta. Þegar við förum í hinn partinn, þá liggur það alveg fyrir að þá þarf að fara fram hlutfallskosning með nákvæmlega sama hætti og fór fram hér í vor það hver eigi atkvæðisréttinn í hafnarstjórninni þegar við förum á hafnarsamþing. Meirihlutinn á 3 atkvæði á fyrsta mann. Síðan á meirihlutinn ekki nema 1,5 atkvæði á næsta mann. Minnihlutinn sem er B-listinn hana með 2 atkvæði á annan mann. Þannig að það er brotið herfilega á minnihlutanum. Þarna er farið með atkvæðisrétt sem að menn hafa ekkert umboð til að fara með. Og menn voru hafnað í þessu tilviki, þannig að þetta er náttúrulega bara mjög slæmt þegar svona er. Ég er aðeins að fletta þessu upp hérna. Þannig að ég óska bara eftir því að svona komi bara ekki fyrir aftur. Formaður bæjarráðs tilkynnt okkur það að þetta hefði verið tekin ákvörðun þetta í Hafnarráði á tilteknum fundi. Ég man ekki númer hvað. Hann þurfti ekkert að skipta þessa hluti þegar hann var að skipa formanninn í Hafnarráði. Af hverju var það gert? Ég held að menn hljóta þurfa aðeins að horfa í þessa hluti.
Ég ætla að óska eftir því að ég ætla að taka undir hérna með bókun B-listans í Hafnaráði og ég ætla að óska eftir því að þetta verði fært til bókar sem mín bókun í bæjarstjórninni. Takk fyrir Magnús Sigfús. Ef ég skil það rétt þá ertu að óska eftir því að það verði fært til bókar að Magnús Sigfús Magnússon taki undir með, hvernig vildur orða þetta Magnús Sigfús? Ertu með þetta skriflegt og sendir Árna eða bara... Bókunin er í... Já, tekur undir bókunina. Ég tek bara undir bókun og óska eftir þessi fært til bókar, já. Fært til bókar í bæjarstjórninni. Okay. Eru fleiri sem kveða sér ljós undir þessum lið? Anton, gjör svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Já, þetta eru í rauninni þetta eru ótrúleg vinnubrögð og hvernig formaður hafnarstjórnar hefur unnið þetta mál meirihlutanum til háboruna skammar. Og það bara þannig að maður efast að hann valdi þessu embætti að vera formaður Hafnarráðs út af því að við óskuðum ítrekað eftir því að málið tekið fyrir. Við óskuðum ítrekað eftir því að það yrði endurskoðað úthlutun sæta á Hafnasambandsþingið. Það eru til tölvupóstsamskipti það. Þannig að eins og Magnús Sigfús fór yfir hérna áðan að þá B-listi með 2 fulltrúa í Hafnarráði. Og þar af leiðandi eigum við 2 atkvæði á annan manninn en meirihlutinn bara 1,5. Og þess vegna sáu okkur boðin og búin til þess að minna formann Hafnarráðs, Önund Björnsson, á það að hann ber að vinna eftir jafnræðisreglunni sem 75. grein stjórnarskrárinnar, samanber 3. grein skipunarlaga, númer 97/1995. Og við krefjumst þess hreinlega að réttindum allra fulltrúa í Hafnarráði séu virt. Þetta lágmarkið sem við förum fram á, að við virðum lagaumhverfina í stjórnsýslunni. Það lágmarkið sem við getum gert. Þó að við séum ósammála að minnihlutin eigi að fara á Hafnasambandsþingið, þá eru þetta bara svona. Þannig að ég vona innilega að þetta komi ekki aftur fyrir og á árið þá fáum við fulltrúa á Hafnasambandsþingið eins og hefur tíðkast undanfarin ár. Takk. Takk fyrir Anton. Fleiri sem kveða sér ljós undir þessu lið. Það þá að fá aðeins að bregðast við þessu. Ég legg bara til að þetta verði skoðað og þá leiðrétt í framhaldi ef þetta svona samkvæmt lögum. Ég held að það sé bara eina sem hægt að gera í þessu máli með það sem hefur komið hér fram. Fleiri sem kveða sér ljós undir þessari fundargerð? Já, Einar Jón, gjörðu svo vel. Það getur bæjarfulltrúar. Það sjálfsögðu nauðsynlegt að hluti sem gerist samkvæmt lögum og tek bara undir með forseta að þetta verið skoðað. En það bara því ég ekki búin að flétta þau upp var þetta ekki tillaga hverju væru sendir sem var borin fram á sínum tíma en ekki kosning það. Ég bara velta að finna að við höldum til haga að vera þannig að kemur bara tillaga að senda ákvæmna fulltrúa á þingið en ekki kosning fulltrúana. En bara nauðsynlegt að fá það hreint, tek undir það með þeim bæjarfulltrúum sem ég að tala og ég gef mér það að það vilja allir hafa þetta í lagi, bara sé rétt. En hvort að það sé svona kosninga sem hér vísa til, það verður bara þá komið ljós. En ég held að mér minni rétt, sagt hann ábæra að það verið tillaga hverju færu, þannig hafa við samþykkt bara eða fell. Það var bara samþykkt. En það bara mikilvægt að fá þetta hreint á þess að vera með einhver læti með það, þannig að ég tek undir hann fyrsta. Takk fyrir þetta. Fleiri sem kveða sér ljós, Magnús Sigfús, gjörðu svo vel. Forseti góður bæjarfulltrúar.
það lá alveg fyrir að formaður bæjarráðs var spurður þetta. Af hverju þetta væri ekki tekið til. Hann sagði bara að þessi ákvörðun var tekin á vissum fundi, ég man ekki númer hvað hann var, þannig ég þarf bara að frétta upp, að það hefur verið tekin ákvörðun þar að minnihlutamaðurinn færi ekki á hafnarsambandsþingið. En það þarf alltaf að fara fram atkvæðagreiðslu það. Hver á að fara með atkvæðisvaldið á hafnarsambandsþingið? Oftast nær hefur ekki þurft að fara því að þetta hefur bara verið sjálfvirkt. Það menn hafi bara minnihlutin alltaf farið með atkvæðið ef að þeir hafa verið saman í meirihlutanum. En það hefur bara ekki verið með þeim hætti. Meirihlutin hefur oftast nær átt 1,5 atkvæði og síðan hafa hinir aðilarnir verið 1 og 1. Þannig að það hefur ekki farið saman. Menn hafi ekki staðið saman í greiðslunu, atkvæðagreiðslunu nefndir og ráð. Og þá ekki hægt að telja þá saman, þá verður að telja þau sundur. Og það það sem hefur gerst. Og ég, eins og Anton kemur inn á, það var búið að biðja fund þetta. Og það var alveg hægt að afgreiða þetta með einhverjum hætti, á hvaða forsendum og bla bla bla. Þannig að það var bara ekki vilji fyrir því að afgreiða þetta. Það verður bara að segjast. Hvort það var út af því að menn vissu það ekki, hvort þetta væri rétt eða rangt. En við skulum vona bara að þetta verður bara tekið til skoðunar og skoðað voni kjölinn. Takk fyrir þetta, Magnús Sigfús. Fleiri sem kveður sér hljóðs undir þessari fundagerð eða þessu máli. Sigursteinn, gerðu svo vel. Forseti, hafa getur bæjarfulltrúar, bæjarstjóri. Það rétt að þetta mál var tekið fyrir á 23. fundi Hafnarráðs, 20. mars síðastliðinn. Og þar var afgreiðslan á málinu samþykkt að formaður Hafnarráðs og hafnarstjóri verði fulltrúar Sandgerðishafnar og Hafnarsambandsþingi, auk verkefnastjóra sem verði áheyrnar fulltrúi. En þetta að sjálfsögðu lærdómur fyrir okkur öll ef þetta ekki rétt afgreiðsla á málinu á sínum tíma, eða þarf að fara fram hlutfallskosning. Við látum bara skoða þetta betur og vöndum okkur betur næst. Það bara þannig. Takk fyrir. Takk fyrir Sigursveit. Fleiri sem kveður sér hljóðs undir þessum lið. Takk fyrir. Við höldum áfram. Fundagerðin öðru leyti lögð fram. Við höldum áfram. Það 15. mál, Samband íslenskra sveitarfélaga. Það eru 5 fundagerðir frá 4. nóvember til 24. nóvember. Ég gef orðið lausn fundagerðirnar. Ef engin kveður sér hljóðs, þá eru fundagerðirnar lagðar fram. 16. máli, Samband sveitarfélaga á Suðurnesjum. Fundagerðir 2024, síðan 13. nóvember fyrirgefið. Ég gef orðið lausn fundagerðina. Ef engin kveður sér hljóðs, þá er fundagerðin hér lögð fram. 17. mál á dagskrá Kalka sorpeyðingarstöð, fundagerð síðan 15.10. síðastliðinn. Ég gef orðið lausn fundagerðina. Ef engin kveður sér hljóðs, þá er hún hér lögð fram. 18. mál á dagskrá eru 2 fundagerðir Brunavarna Suðurnesja síðan 25.10. og 21.11. Ég gef orðið lausn fundagerðirnar. Ef engin kveður sér hljóðs, þá er þar hér lagðar fram. 19. mál á dagskrá svæðisskipulag Suðurnesja, fundagerð síðan 14. nóvember síðastliðinn. Ég gef orðið lausn fundagerðina. Ef engin kveður sér hljóðs, þá er hún hér lögð fram. 20. og næstsíðasta mál á dagskrá Þekkingarsetur Suðurnesja. Fundagerð síðan 28.11. síðastliðinn. Ég gef orðið lausn fundagerðina. Ef engin kveður sér hljóðs, þá er hún hér öðru leyti lögð fram. Það er á 21. mál á dagskrá Heilbrigðisnefnd Suðurnesja. Fundagerð síðan 5. desember síðastliðinn.
Ekki orðið laust fundagerðina. Og einhver þessu ljós, þá fundagerðin hér bara lögð fram. Þá bara dagskráin okkar tæmd og komið að lestri fundagerðar. Ritari Árni Gísli tilbúinn? Gjör svo. Ágæti forseti, bæjarfulltrúar og bæjarstjóri. Ég ætla nú að lesa yfir fundagerðina og sem sagt fundagerð 2015 fundar, miðvikudaginn 11. desember 2022, nei fyrir ekki, 24. Fundir sátu Jórunn Magnúsdóttir, Einar Jón Pálsson, Magnús Sigfús Magnússon, Oddný Kristrún Ásgeirsdóttir, Anton Kristín Guðmundsson, Úrsula María Guðmundsdóttir, Laufey Erlendsdóttir, Sigursveinn Bjarni Jónsson, Elín Frímannsdóttir, Magnús Stefánsson og Árni Gísli Árnason ritaði fundagerð. Fyrsta mál á dagskrá fjárhagsáætlun 2025 til 2028. Það voru langaðar bókanir við þetta góða mál. Mér langar með leyfi forseta að fá að sleppa það að lesa þær upp og við kannski skoðum það saman á eftir. Þú fær góðfúslegt leyfi. En ég ætla að lesa hins vegar afgreiðsluna. Og það nokkur blaðsíðum síðar. Það hér. Afgreiðsla. Þjónustugjaldskrá samþykkt með 6 atkvæða meirihluta D- og S-lista, fulltrúar B-lista og bæjarfulltrúar Magnús Sigfús Magnússon sátu hjá. Gjaldskrá Sandgerðishafnar samþykkt með 6 atkvæða meirihluta D- og S-lista, fulltrúar B-lista og bæjarfulltrúar Magnús Sigfús Magnússon sátu hjá. Gjaldskrá vatnsveitu í þéttbýli í Sandgerði samþykkt með 6 atkvæða meirihluta D- og S-lista, fulltrúar B-lista og bæjarfulltrúar Magnús Sigfús Magnússon sátu hjá. Gjaldskráin samþykkti birtingar í stjórnartíðindum. Fjárhagsáætlun og 3 ára áætlun samþykkt með 6 atkvæða meirihluta D- og S-lista. Fulltrúar B-lista og bæjarfulltrúar Magnús Sigfús Magnússon greiða atkvæði á móti. Það gjörlega rétt. Þá komin á annað dagskrármál, það fjárhagsáætlun 2024 viðaukar. Þar voru nokkrir viðaukar til afgreiðslu og það fyrirgeði, ég ætla hins vegar að nefna eitt við mál 1, þannig að það sem haldur haga. Þeir sem tóku til máls þar voru MS, MSM, SBJ, AKG, EJP, JM, UMG og LE. Núna enginn hafi gleymst til látum það vita á eftir. Farin eftir niður í skjalið. Annar mál það var viðaukarnir. Þar hafði ég allan ekki skráð neitt að tæki til máls, en afgreiðsla það var samtidig samhliða staðfesta viðauka 5, 6, 7, 8 og 9 við fjárhagsáætlun 2024. Mál nr. 3, Strandgata 24, umsókn um byggingarleyfi. Þar var heldur ekki neitt sem tók til máls og afgreiðsla bæjarráðs var samþykkt samhliða. Mál nr. 4, Botndýr og Íslandsmiðum lífeyrisskuldbindingar starfsmanna. Þar tók til máls MS og MSM. Þar var afgreiðsla þess máls að afgreiðsla bæjarráðs var samþykkt samhliða. Nr. 5, tilboðum styrk til að ljúka lagningu og ljósleiðara til lögheimila utan markaðssvæðis í þéttbýli. Þar var enginn sem tók til máls heldur, var afgreiðsla bæjarráðs samþykkt samhliða. 7. mál, það var bæjarráð 154. fundur. Þar tóku til máls AKG, SBJ og LE. 7. mál á dagskrá bæjarráð 155. fundur. Þar tóku til máls MSM, AKG, SBJ, EJP og MS. 8. mál, fundagerð Ferðasafna menningarráðs. Þar tóku til máls UMG og KA og JM. Þar var afgreiðsla máls var það var lagt fram. Fræðsluráð, 50. fundur, þar hvað sem enginn til hljós og þar var svo fundagerð lagð fram. Íþrótta- og tómstadaráð, 25. fundur, þar tók enginn til máls og fundagerð lagð fram. 11. mál, ungmennaráð, 16. fundur.
Afgreiðsla þeirra fundargerða það var lagað fram. Fjölskyldu og velferðaráð, nr. 56. Þar var lagað fram fundur án þess að það væri umræða. Mál nr. 13, framkvæmda skipulagsráð, fundur 58. Þar tók til máls LE. Afgreiðsla þeirra fundargerða var hún lögð fram. Hafnaráð, 27. fundur. Þar tók til máls MSM, AKG, JM, EJP og SBJ. Bæjarfulltrúi Magnús Sigfús Magnússon tók undir bókun B-lista undir mál 14.2 í fundargerð Hafnaráðs og óskar eftir því hún sé færð hér til bókar og síðan í kjölfarið bókun færð inn og leyfi forseta að sleppa því að lesa hana. Afgreiðsla þeirra fundargerðar hún lögð fram. Mál nr. 15, Samband íslenskra sveitarfélaga, þar voru fundargerðir lagðar fram án umræðu. Mál nr. 16, Samband sveitarfélaga á Suðurnesjum fundargerðir, þar var einnig lagðar fram án umræðu. Mál nr. 17, Kalka sorpeyðingarstöð, fundargerðir 2024, þar var fundargerð lögð fram án umræðu. Mál nr. 18, Brunavarnir Suðurnesja, þar voru 2 fundargerðir lagðar fram án umræðu. Mál nr. 19, Svæðisskipulag Suðurnesja, fundargerðir 2024, þar voru lagðar fram fundargerð án umræðu. Mál nr. 20, Þekkingarsetur Suðurnesja, fundargerð 54. fundar, þar var hún lögð fram án umræðu. Mál nr. 21, Heilbrigðisnefnd Suðurnesja, fundargerðir, þar var fundur nr. 314 lagður fram án umræðu og þakka ég bara fyrir mig og óska ykkur sömuleiðis gleðilegrar hátíðar. Takk fyrir þetta, Árni. Eru athugasemdir í fundargerðina? Það ein innsláttarvilla í bókun undir fyrsta máli. Ég held að það hefur verið 2025 en ekki 2025. Erstu búin að laga. Sem mjög eðlilegt, þetta var langt mál. Ef engar athugasemdir eru í fundargerðina, þá hún bara telst hún samþykkt. Ég þakka kærlega fyrir fundinn og óska ykkur sömuleiðis gleðilegar hátíðar og vona við eigum bara gott og gæfuríkt árinu 2025 sem bæjarfulltrúar hér í Suðurnesjabæ og vinnum áfram að hag sveitarfélagsins. Og fundið slitið 1950.